Πάω, λοιπόν. Τι λέει? Δεν το περίμενε κανείς αυτό, Μόνο εσύ μας είδανε. Έχει ξεκινήσει το κάτω. Ναι. Εντάξει, θα το κόψω στις αρχές που μαθηκόμασταν. Λοιπόν, Τι παίζει με το μουστάκι μου εδώ? Τι τέλειο μουστάκι είναι αυτό που γιώσει Στεφ. Αλέξη, έχω παιχνιδάρα. Και εννοεί από κάτω. Για το οποίο δεν σας έχω ήδη πει, εννοείται. Ναι, Τώρα. θέλω να μάθω τι Τώρα παιχνίδι είναι θα πρώτη. παίξουμε σήμερα. Ατμοσφαιρικό, τρομακτικό, πάρα πολύ ωραίο. Το οποίο μαλάκα. Δεν θα το πω. Άστο. Επειδή δεν ξέρω το αυτό τι. Όχι, όχι, ξέρω, αλλά μαλάκα είναι. Ένα λεπτάκι. Οκ. Γιατί είμαστε ενάρκηση. Τι? Ένα λεπτάκι, γιατί είμαστε Όχι, ενάρκηση. μαλάκα. Θέλω να βλέπω. Τι, πώς είμαστε. Είμαστε και τρεις, κοιτάμε ευθεία και ξαφνικά. Τσεκάρε μουστάκι που έχω παίξει. Τσόρφ. Δες. Chorf.games. Τσόρφ. Κανονικά είναι κατεβασμένο το παιχνίδι, το έχω αγοράσει. Από το Alibaba το έχει κατεβάσει. Πλήρωσε, ρε. Πω πω μαλάκα, ακούμε μουσικάρα. Τι παθαίνει αυτό? Τι έπαθε? Ωραία, Νάσα. Τι έκανε? Προβλήματα απόδοσης. Το έβγαλε. Το έχω. Άρα πάμε μια settings στα γραφικά. Θα το βάλω κάτι να πει. German. Nein. Όχι, τι θέλουμε. Βάλε Ρασιάν. Πάμε copyright. Το Hitler. Βάλε μίλη για να είμαστε κομπλέ. Ω, απλά το έβγαλε το Bloom. Ναι, αλλά είναι ωραίο και με το Bloom. Όχι. Ναι, ρε μαλάκα. Epic, πάει. Το έκαψα μα λέγε. Ναι. Δεν μας. Οκ. Full screen, βάλε B-Sync. Να το βάλω. Το βάλω. Έχει και οθόνη μου νομίζω, οπότε... Μια χαρά, είναι μια συνέχεια χαρά. ανοιχτό, οπότε... Ωραία. Πάμε. Πω πω μαλάκα, δεν είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι πολύ όμορφο. Είναι game. Άμα αρχίσει και αυτό να κολλάει η κάμερα, το σπάσω, My dear Nicole. Sorry. You are You're the daughter every mother dreams of. Beautiful, smart and fair. Α, τα γράφει και κάτω. Όχι. We've been through a lot. Αυτό θα κάνουμε- I know things haven't always been easy, but remember that Dr. Franklin... what? Dr. Μαλάκα δεν μπορώ να διαβάσω. Και πήγα να πω, άμα Dr. Franklin said after your speech at high school graduation. το κάνουμε για να μπορούμε να βλέπουμε και τυφλή. I've always thought of you as a fighter who faced with the toughest challenges, is capable of brandishing Ας το διαβάσετε μόνοι σας λοιπόν. courage heroically. You talked about what happened to your father. Leonard. But now I need to tell you a few things about this. Μαλάκα, γιατί όμορφο που είναι. Κυρία. Ναι. είναι αυτός που πέτανε μετά. Μαλάκα. Γαμώ την Παναγία. Όχι, είναι Χριστούγεννα. Θα πει μπιπ, θα πει μπιπ. Ή άμα δεν πει φανταστείτε το. Λοιπόν, ενδιαφέρει your father had with that young woman a year ago. 9 years ago. Α, ναι, σωστά. 9 years ago. And her ensuing suicide broke their family apart forever. I imagine exactly What was going through your head in the moment Ωραία, βοηθάμε όλοι. Δεν θα βγει. that your father had. Είναι αυτό. Και πέρα το από άλλο. Irreparably betrayed our trust and that she had done the right thing by throwing herself off that cliff. Ωραία. I was there. I've always been there. When you dislocated your shoulder at the first game, when you Shoulder. at night in a room you didn't recognize and when Γιατί δεν γράφει όλη τη σελίδα. Duncan was when I
good kid. Διαβάζεις καλλιγραφικά γι' αυτό. But even if I've never said so before, I immediately thought you wouldn't have a lot to talk about. Okay. Talking is the foundation for every relationship. If you don't talk, there's so much to say when you don't have a lot of time to say. First of all, I'm sorry. Ας το δω τώρα. Καλλιτικό είναι το μέσο. Και το δικό μου δεν το Μουστάκι έχω να φτιάξει. Το μουστάκι, τι έχει μάλλον, μια τρίχα έχει φύγει σιγά. Έτσι είναι μόνο. I've never thought rage was an emotion worthy of a good reason, but I used it. I used it to endure pain. Endure the pain. I don't want you to live your life like I have, my love. I want you to be free from the past. That is why I want you to do exactly as I say. Sell our hotel. The hotel is my family's, and you're entitled to it. Okay. Go back there, Nicole. I've hired a lawyer in Helena, Mr. Jenkins, to give you this letter once your father has passed away. I will already be gone long. Take a quick inspection. Το βλέπεις. Τι είπες? Έχει αρχίσει κυκλία. Κυκλέει, ναι. Δεν φτάνει τα δάκρυα. Take a quick inspection, γαμώ. Sign the paper and sell those walls. Those walls that hold nothing but rage. Keep what you need to pay off your university loans and give the rest to the girl's family. Let's end the story once and for all. Γιατί πάντα φτάνει σε δύο χωριά. I've always been there for each other. With, I wish I could still be there at your graduation, your wedding, my grandchildren's birth. But that's it, we don't know how much time we have. Oh, τα δάκρυα, μαλάκα. Use your love, there's nothing else worth living for. Fighting for a time. Believe me, I love you above all else. Your mother can live in me. Tell me about that. Oh, μαλάκα, άμα τον έχει το χειρότερο κριτσάρο. Μόλις γρήγορα απλά, σπίτι. Πω μαλάκα, κοίτα τι όμορφο που είναι. Ωραία φέρει τρογόνες. Και να πω τι σου ρε ψήβι. Για να πεθαίνει η κοπέλα του αυτού. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, είπε ότι η μάνα της έστειλε αυτό το μήνυμα. Έδωσε στο δικηγόρο της να της το στείλει όταν θα πεθαίνει The και ο bad πατέρας weather της. crossing Montana is amassing all the characteristics of an Killing atypical it, storm. The bad turn is proving worse than expected, with above-average winds and snowfall, especially forecast for Helena National Forest Natural Reserve. The National Weather Service warns residents to follow all instructions given by local authorities and to avoid all unnecessary travel. Some concerned meteorologists are comparing it to the storm that hit Billings in 1955, with 42 inches of snow falling over a single night. Are we heading into the mother of all winters in Lewis and Clark County? Λοιπόν, έλεγε ότι ο πατέρας αυτινής με μία άλλη κοπέλα Ναι. είχαν Έξω... affair, πώς το λένε. Συζυγική σχέση. Ναι. Και Λέει ότι η αυτό κοπέλα τους αυτή κατέστρεψε την οικογένεια. Ναι, και τις δύο οικογένειες. Αυτή αυτοκτόνησε η κοπέλα. Και της έλεγε ότι πήγαινε πίσω, εκεί που μέναν τότε στο hotel. Και λέει πάρε ό,τι θέλεις για να μπορείς να τελειώσεις το πανεπιστήμιό σου και το άλλο πούλα το και δώσε ό,τι δεν σου χρειάζεται εσένα, δώσε το στην οικογένεια της κοπέλας για να τελειώσει αυτή. Κατάλαβες. The smell. Ωραία.
That's all I remember from the night we departed 10 years ago. Μα λέγα αυτό που θυμάμαι από αυτό το παιχνίδι έχει πάρα πολύ ωραία voice-overs. Αν της πω Κρήτη. Μα το Κρήτη. Πού το μουσι. Εμφανίστηκε. Πάρε, έχω βγάλει εδώ. Sorry, το ματίνι ήταν αυτό. Το πάω ξεφάνει. Πίναμε. Το μαρτίνι. Δεν μπορώ τώρα να το φοράω όλη την ώρα. Δεν πειράζει. Θα τα πείσω έτσι. No touch. Για πήγαινε... No touch. Για πήγαινε στα μάτια. Στο PS6 το σπίτι το έχεις δει. Πώς έχει κάτι. Προσπαθώ να δω μήπως μπορεί να βοηθήσει άμα θυμάμαι και κάτι. Το έχω δει με λίγα χρόνια. Όχι εγώ όντως. Άθελο ότι το έχω δει 4-5 φορές και μου άρεσε τόσο πολύ. Το θέτω θα πάμε ψόλα. Πάνω δεν θα χρονονεύει. Εδώ. Σωστά. Welcome. Ήθελα να δω πρώτα απ' όλα τα γύρω μέρη. The attorney said to check the office first. It should be just beyond the Mountain Museum at the end of the stairs to the main floor, if I remember right. Όχι, το δούμε. Λίγο αργά. Τι το λες. Μπρος. Πού ακούγεται. Ούτε καν, ναι. Κοίτα από δεξιά. Στο γραφείο. Δεν είναι. Πρες. Αχα. Οκ. Thank you for calling. Please leave a message. Είναι έχει voice Έλα να τα mail. ακούσουμε, ναι. 911 emergency. How can I help you? What's your emergency? Hello? Can you hear me? What's your emergency? Λόγω επιθετικός είναι 911. Mr. McGrath, hi, it's Paulie from Century Telephone Company. I'm sorry to bother you, Μακράς πρέπει να είναι ο πατέρας. but as I told you last time, the company requires cutting off the telephone service to delinquent customers. I'm really sorry, Leonard, but my hands are tied. We have to go ahead. I'm sorry. Goodbye. Yeah, Nicole, it's Jenkins, the attorney. The hotel chain that wants to take over your hotel has just dumped a mammoth holy Bible of documents on my desk that I need to check through. I have to personally go to the county land registry office before we meet. Listen, I know you didn't want to go to your father's funeral, but now the hotel is entirely your property. The law requires you to assess its condition before putting it on the market. It's very noble of your mother to want to repay that poor girl's family, Rachel. Not everyone would deprive themselves of such a sum. Anyway, it's up to you now. Get to it. I'll bring you a burger you Portland folks can only dream of. Oh, I left you some notes and a master key on the dining room table of your family's old apartment. Start your rounds from there. Give me a couple of hours. Don't run off, all right? Αυτός είναι ο κάτω όροφος. Και To-do είναι... list. Ωραία. We should have hired a decent attorney from Portland, Mom, not this potato head. Come on, let's do this. Ωραία. Στο γραφείο είμαστε. Offices. Τι? Οκ. Οκ. Ναι, εδώ πέρα πρέπει να είμαστε. Από πού ήρθαμε Γιατί όμως? μπήκαμε από εδώ είναι και το hall και εδώ πέρα βγαίνει μπροστά. Τι λέει, to do list, Mr. Jenkins said he left the management key in the The master. master suite. Λέει για πάντα το E για να πάει στον επόμενο floor. Πήγε first floor, να πριν ήταν εδώ. Ωραία. Είναι πάνω εκεί. Master, ναι. Άρα για να πάντα... βρούμε σκάλες. Ωραία. Πρέπει να βγούμε
Είμαστε εδώ. Βγαίνουμε, έτσι και εδώ έχει σκάλες. Μεζενίν και... Μητσενίδων Όπα, sorry. μπάστα. Γιάννα. Μπράβο. Πω, μαλάκα, τι ωραίο που Cooking είναι. contest. Μάγειρας. Αν έχει και comedy, στο gym ήρθαμε, μαλάκα. Αυτό είναι άλλο παιχνίδι που είχαμε προσπαθήσει να το παίξουμε, αλλά δεν βγήκε καλό. Τι είναι. Και θα το ξαναπαίξουμε κάποια άλλη στιγμή. Δεν βγήκε καλό ενώ είχε θέμα το... κόλλαγε η κάμερα, το βίντεο. Τι ήταν αυτό. Πώς είναι η αρμόδια. Ήταν αυτό εδώ. Είναι κάτι. Δεν σε ακούω. Είναι πώς ήταν αυτό και καλά χτύπη. Δεν κοίτα πίσω σου. Μήπως κάποιος μπήκε στο κτίριο. Δεν κοίτα εδώ. Οκ. Θέλω να μου πεις τίποτα... Τον πάνω. Πάμε πάνω που πρέπει να κάνουμε τις δουλειές μας. Μαλάκα, το παιχνιδάκι είναι... Κοίτα τι όμορφο που είναι, μαλάκα, δεν μπορώ. Οπ. Για να πάμε. First floor. Για να ξανά. Α, Εδώ. βλέπω εδώ. Ωραία, Κυριλέ. Και τους πετάει τον Τζίμι τώρα. Ναι, αυτό περιμένω. Τι είναι. Ναι. Μπορείς να τρέξεις κιόλας. Ναι. Εντάξει. Ενδιαφέρον. Αλλά τι μουσική έχει. Τι είπε ότι θέλει να πάρουμε τα κλειδιά, Για πάντα. Το M. He is the master of shoot. Λοιπόν, Ισχύει. λογικό. Εντάξει, αυτό μάλλον κάτι πέρα ψευτός. Ξανάκι να χτύπησα. Την πήραξε το Για μπέργκερ. πάντα, πάτε για εκεί δεξιά. Τι ήταν αυτό. Μήπως είναι κάτι εδώ πέρα, στη κουζίνα. Λύνουμε και τίποτα. Τι είναι Ω, αυτό? πέλα, δικά σας. Για γύρω απ' έξω. Ουμπαπ. Μπούμπαπ. Αλλά και φαίνεται απλά κάτι δόντια. Όταν μιλάω. Δώσεις μια. Ωραία, συνέχεια είσαι. Αλλά και εσένα, εμένα γιατί είναι τόσο ξεχυλωμένο εδώ πέρα. Το στόμα. Πολλά βιβλία δεν έχουμε. Leonard's book. Rachel, τι λέει? Love you, Rachel. Rachel. Το βλέψε. Αυτό εδώ. Rachel doesn't want to do her speech therapy exercises. Πόσο, λέει, ο πατέρας της πέθανε τώρα πρόσφατα. Καλά είναι, τι... Οκ. Άμα δεν δει ο Μαχμούθ το βίντεο... Είπα Μαχμούθ. Ναι, γιατί... God, everything's here exactly the same as when me and Mom left 10 years ago. Πάλι στα αστείο τώρα. It's so... Doesn't matter.
Quick tour, nothing more, Nicole. Μάλιστα, θα κράταγε έτσι. Φτάνεις εδώ. Sorry. Victims in the last 3 days. The snow plows are ready, but we're waiting for the intensity of the snowfall to... There will be possible blackouts in the more isolated areas. Make sure your generators are in Λέγε good το... condition. Δεν έχω στέλνει το φως από το τέλος του παιχνίδι. Instructions. Γι' αυτό δεν λέγαμε, πρέπει να κόψουμε το ηλεκτρικό. Δεν πάει άλλο. Αλλά και είδες τι λέει αυτό, ότι το χιόνι θα γίνει χειρότερο. Στις πιο isolated. This is the manager's key my mom wouldn't give me when I was little. I'll need a master key for the guest rooms, though. Το πήρα. Μην πας εκεί. Μην πας. Sorry. Δεν είναι μαλάκα. Old friend. Ναι, Τι. πες ένα παιχνίδι με αεροπλάνο με αυτό. Save it. Παιδιά, είναι κοφόλα, αλλά δεν ξέρω πώς πάει. Α, είχες την πινουή. Όχι ρε. Ακούγεται από δεξιά. Ναι, εγώ δεν τα ακούω από δεξιά. Δεν ακούω την δεξιά. Εδώ μέσα. Είχε ένα στην ίσο ρε. Πήγαινε στο ματιό σου, Ναι, εδώ. What is this, a joke? Hello? Can you hear me? Is this Miss McGrath? Wilson. McGrath was my father's. This is Helena Federal Emergency Management Agency. My name is Irving Crawford. Mr. Jenkins told me you'd be arriving. Mr. Jenkins is a very enterprising man. Oh, I guess so. I wouldn't know. I'm kidding. Oh, right. Any reason for your call, Irving from Federal... whatchamacallit? I'm calling to assist you during your stay at the hotel. What? The timberline is old but sturdy. You'll enjoy your stay and be safe, no problem. The furnace, wiring, it's all under control. Oh, okay, enough. What? I don't know what Jenkins told you, but I have zero intention of staying here longer than, let's say, 20 minutes. Oh. But the storm. Yeah, it doesn't matter. I'm leaving straight away. Maybe you're not aware. Thanks for everything. Irving, right? Irving. Yeah. You... Bye. Χιλόμετρα. It's a coconut. Όχι τώρα. Πάμε κοπέλα. Θα είναι ξεχωριστό βιντεάκι αυτό. Και θα είναι σε διαφορετικό key. Και με διαφορετικό tempo για να μην γίνει copyright. Ωραία. Do list. Αυτό Το ήταν. πήρες. Τελείωσε το παιχνίδι. This place is a real mess. Never thought to find anything like that. Όχι, κοίτα πίσω και εδώ. Τι. Λίγο πιο πίσω. Τρέχει ύψος. Το 1980. Λέοναρντ, Κλέρ είναι η μητέρα της, Νικόλ αυτή. Ρέιτσελ είναι η κοπέλα. Η κοπέλα του Λέοναρντ. Βρήκαμε την ίδια. Ναι, Το οποίο έχει I inventory or sheet. Ωραία. Τι ήταν αυτός. Καλά ήταν ο πατέρας. Κολγκέτ. Κόιγγετ. Nice. Μαλάκας του. Μπίνστον. Εντάξει, οκ. Ω! Ρέιντεν Χούλτεν. Αυτά δεν ξέρω. Τα χάπια μήπως είναι Σάναξ, ξέρω. Λοιπόν, για πάτε με το I.
Έχει κανένα inventory. Δηλαδή τι έχεις. Πάτε γενικά κουμπιά να δω. Τι παίζει. Νομίζω όχι. Αλλά έχουν εντύπωση ότι το κλειδί πήρα. Στα κομμάτια. Θα πει εκεί μέσα. Όχι, πήγαινε από εκεί που ακούγεται. Ναι. Κάποιο εκεί μέσα. Α, Ρε παιδιά, πατζούρι. Hello? Hey, you still there, Irving? Huh? Oh, yeah. I'm still here, Miss McGrath. I mean, Miss Wilson. When you said this shack was sturdy, Oh, that's what I was trying to tell you before. Around these parts, the weather... how much time do I have to move? The snow piles up pretty quick, and some parts over 3,000 feet are already icing over. I gotta risk it. You're not thinking of taking the car? No. Έχει χρόνο, Στέφ. Yeah? Nicole, listen. If your car breaks down, we can't come get you. Not even with tanks. Whatever happened to Miss Wilson? Sorry about that. I just... Nicole is fine. That said, thanks for everything. Again. Thanks. Seriously, if you ended up out there with your car gone dead, with 12 inches of snow and 20 degrees below zero, your lungs would collapse in a few minutes. I remember how things work in the mountains. Luck doesn't exist. As a FEMA agent, I have to insist... You know, you're not the first man. To do what? To try and stop me. Hey, wait! Bye. Τι... What can go wrong? I have a 1986 Dodge. Ναι. Πάμε να πεθάνουμε, να τελειώνει το game. Αυτό ήτανε. Νόμενο. Νούμενο. Λιδία πλάκα. No way. The attorney, he'll take care of everything. Fuck all this. Όντως. Άρα πρέπει να πάμε από εκεί που ήρθαμε. Λογικά από εδώ δεν θα έχει κάποια έξοδα. Πρέπει να πάμε να πάρουμε το μάξι. Όντως. Δεν το είπαμε τώρα. Αφού εκεί πάει. Να είμαστε... Όχι, εντάξει. Πού ήρθαμε. Σωστά. Θα το βρω. Κάτσε, έχει τέτοιο... Πάρ' το, μπορεί να σου χρειαστεί το συγκεκριμένο. Όντως. Μα τι όμορφο που είναι. Πάνω, βάλε κάμπτερ. Ισχύει. Ω. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Τι όμορφο που είναι, είπαμε λίγο. Θες να δεις το... Τι ναι, αλλά... Έλα, απλά δεν την αφήσει να βγει, θα έχει κολλήσει κάτι, δεν είναι να το κάνω τώρα. Tell me you changed your mind. You there? Uh-huh. Oh, yeah, right. It's a direct line. I can't find my car keys. My fucking car keys. I left them on the seat. You sure? Think so? Maybe someone... No. Listen. This office is about 12 miles from the hotel as the crow flies. It's 40 miles by road. There's nothing or no one in between, and that's not a good thing right now. God damn it, I knew it. Maybe the keys are in your pocket. Wow, that didn't even cross my mind. Only trying to help. Yeah, that was kind of bitchy. No problem. The keys will turn up. The good news is that we have these new cell phones, that's what they call them. Radio doesn't reach out there. I bypass the signal to create a direct line through a shortwave sequencer. It's like a two-way radio station that's always open. Oh, this place. I vowed to never come back. Listen, I might only be a voice, but remember I'm here for you. If you need me, just call. Seriously. Ugh. Fine.
Πιαστικές. Καλό είναι. Οπότε, άμα είναι κάποια στιγμή, να λες. Τι έγινε εδώ. Επίθεση, sorry γι' αυτό. Τι δεν μπαίνω. Ω, Και λεπτέρες. τι θα το κάνω, δεν πειράζει. Βάρες. Το έκανες, λοιπόν. Talk to me. I can't open the garage door. It's a conspiracy, damn it. Stuff freezes up with the cold. I have to get out of here. I'm not sure you get it. Look, I left this place 10 years ago. I had no idea I would have to come back here, let alone stay a night. Nicole, I know your story. Everyone in the valley knows it. Your father, Rachel. I haven't heard that name since I left. I didn't want to be out of line. Don't mention the past. Okay. Σαν κάνεις, Όντως. Ο Στέφανος, ναι ρε μαλάκα, εγώ πώς είμαι έτσι. φαίνεται λίγο... Την ψυχήλα εδώ πέρα. Μάλλον τι είναι εσύ, ρε. Τι? Την τρύπα, όχι. Της ψυχήλος. Εντάξει. Τι κάνεις το στόμα σου έτσι πάνω. Τι? Τίποτα. Πώς έτσι μάλλον. Hey, found anything useful? No. Σύρτσα λίγο. No keys, no garage door. I can't get out of here without freezing. Christ. It's probably only for a night. The conditions might get better tomorrow. They might? Look, I'll be on duty all day. Call me when you want, even just to talk. Okay. Oh, thanks, Irving. Just doing my job. Nicole, Yeah. if I may, What? I'd like to give you some advice. If it comes with the job. Δεν έχει... You're safe up there. Όντως πολύ Just ωραία relax. voiceovers. It'll be fine. Λέγα, μου αρέσει πάρα πολύ. Okay. Τι ωραίο που είναι. Later. Λέγα, ναι. Μου αρέσει I πάρα can't πολύ αυτό το believe παιχνίδι. it. I'm stuck. Shit. Οκ, οπότε... Day one. Α. «24 ώρες αργότερα». Α, πραγματικά. Τι είπες? Τίποτα. Γελάει γιατί χωρί ήδη τα edits που θα κάνω. Μερικά. Θα φτιάξω ένα σύγκριμα αυτό. Hello? You still there? Is that a joke? Yeah. Well, you're improving. What's up? Oh, nothing. I mean, just wanted to say, you got everything you need to have a smooth night. But you should take a look at the main power system. You know, no one's been up there since... Leonard's death. 5 days might not seem like much, but the timberline has an age. I don't know. When I lived here, I was only a kid. I can barely find the bathroom. Well, that's a good start. Like, at least I won't wet myself. No, I didn't mean... Don't blush, kid. I was just kidding. Oh, I just... I'll call if I need you. Έλα τα γούτσου αφήστε τα. Ναι, νομίζω... Πόρε. Τυχερή η Ρέιτσελ. Έλα, τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Είπε να πάμε για το electricity. Να δούμε το main power τέτοιο. Λογικά θα είναι στο πρώτο όροφο. Ή στο Ή στο υπόγειο. basement. Στο electricity. Α, είναι αυτό μωρέ στο γκαράζ. Ναι, σωστό. Οπα. Let's go to the garage. Κάνουμε και για... Μες στη γωνία μου. Άντε πάλι. Irving, it's me again, obviously. I could really use a shower. Στον boiler να πάμε. Sure, you'll just need to turn on the furnace for the hot water. Oh, my mom never wanted me to go down there, but I loved that place. Full of little spiders. A real country bumpkin. I was a pest. Now, I think I even forgot how to get there.
I forgot almost everything about this hotel. Funny, right? People forget what hurts, I think. Never enough, Irving. Never enough. Yeah. Well, furnaces are always in the basement. You won't have trouble finding it. Τι από τα δύο? Is there something else I should know, like, to survive? Well, don't expect a 5-star menu. Oh, really? You could survive for months with what's in the pantry. Let me guess. Canned beans, right? Bean soup, baked beans, potatoes and beans, bean broth. Starving suddenly seems like an acceptable option. Και κακό μαθημένο. Εδώ πάμε. Ξέρεις τι, έχει χιούμορ. Δηλαδή... Πες τα. Τίποτα. Δεν προχωράμε πολύ. Irving, Are you at the furnace? he's waiting for me. He's down there. What? Who? Old farting ghost. Wait, what did you say? Old farting... I used to hide down there with hotel guest kids and wait for old farting ghost to come and get us. Ήθελα να δω λίγο πώς είναι. Farting... the furnace? Yeah. When Leonard found out, he almost choked laughing. Your father laughed about stuff like that? Yeah. Ballroom. Well, that's long gone. Το restaurant πήγαινε εκεί. Μισό, το fireplace είναι εδώ. Να εμείς κοιτάμε προς kitchen. Και να πάμε να κατέβουμε. Α, εδώ. Έτσι, basement. Ναι. Από εδώ που πάω λες. Εγώ δεν ξέρω τι... εσύ έχω χάσει που πας. Ξέρεις. Fireplace, δες. Εδώ είναι το fireplace. Από πίσω έχει μια τέτοια. Και από εδώ θα είναι έτσι δεξιά και θα είναι σκάλα που κατεβαίνει στο basement. Ναι, σωστά. Εκεί είμαι Εντελώς σίγουρος τυχαία, κάποια εντάξει. στιγμή θα πρέπει να τρέξουμε. Μακάρι να μην έχει κυνηγητά. Α, αυτό είναι το υπόγειο που λέτε. Πιάνω. Out of tunes που πιάνω. Αλλά συνηθισμένο. Τώρα δηλαδή είμαστε στο ballroom. Είμαστε στο ballroom. Άρα πήγαμε εδώ. Ballroom. Άρα πρέπει να πάμε έτσι. Οκ, κατεβαίνει για από εκεί όμως, Ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πηγές από το... Ναι. Α, πήγαμε από εδώ και ανεβήκαμε. Έτσι. Ναι, ναι, ναι. Πού πρέπει να πάμε? Ανεβήκαμε. Από εδώ και να έτσι. κάνουμε έτσι. Οκ. Με ενοχλεί. Μπορείς να το βγάλεις. Εδώ νομίζω ότι το kitchen μοιάζει περισσότερο με το kitchen. Κατεβαίνεις. Το laundry είναι εδώ πέρα. Laundry. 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 Πού κατεβήκαμε? Πάμε στο boiler room. Να φτάσουμε laundry, μάλλον από εδώ. Ναι, Όχι. πάμε... Από εδώ... Για main floor. Από εδώ δεν ήρθαμε. Ναι. Ναι, ναι. Άρα τα Και πηγαίνουμε... θέλουμε, Νομίζω θέλουμε πηγαίνουμε boiler προς ή το- electric. Boiler. Και electric δεν είναι λίγη. Electric θέλουμε μετά, αλλά μπορούμε να πάμε το boiler σε electric. Οκ, πάμε για τέτοιο. Αυτό είναι Α, το boiler. Και τίποτα θέλω να κάνω. Δεν έχουμε ρεύμα. Για... Να πάρουμε τηλεφωνάκι. Ντούφρα. Σούφρα. Τι γελάσαμε. Μπουτόν. Button. How's it going? It looks real complicated. Furnaces are all the same. Can you see the control panel? I guess? What does the pressure gauge read? Huh? The thing that looks like a clock. Looks like 220? Oh. I don't like the sound of oh. It should be more like 210 psi. Pressure's building. You saying I have a choice between freezing or blowing up? No. Push the green button. It's the starter.
Old farting ghost, you rank spirit! Wake up! Huh? Nothing, just talking to an old friend. Push it. Μπουτόν. Nice. And here he is, in tip-top shape, I'd say. You were right. The furnace is haunted. Now you've got hot water. You have no idea how grateful I am. Just doing my job. Τι κριντζιάριδες που είναι. Για πάρ' το ένα, σου λέει. Κάτι θα γίνει εδώ. Θα μιλήσω στο τηλέφωνο. Εγώ. Τρόμαξα να βλέπεις. Οκ. Θα διάβασα πάνω τι. Τώρα, ναι, έχει το βίντεο. Εδώ γιατί λέει welcome. Α, από εδώ. Από εκεί που ήρθαμε. Αυτό τι είναι. Δεν μ' αρέσει. Ναι, από εδώ λογικά. Α, νομίζω... Είμαστε εδώ πέρα. Να παίζει. Σαν να δούμε τι είναι. Μου καράζει λογικά δεξιά. Όχι, τι ωραία. Α, μισό, εδώ είναι το... Τι είναι. Το... Η αποθήκη. Τα τέτοια πώς λέγονται. Λόκερ. Ναι, ναι. Και τώρα πας αριστερά και γίνεις γκαράζ. Α, ναι, εδώ είναι η πόρτα. Ναι. Είναι καμία μαλακή. Τι. Δεν είναι κορίτσια πάντα. Ναι. Όχι. Ωραία, πάμε να κάνουμε μπάνια και καλά. Ναι, Δεν ήθελε... στο Master Suite. Electricity δεν ήθελε. Και όχι σαν αλλά αφού δεν το γράφεις τώρα στο to do. Και για να δουλεύει το boiler. Και όλα τα υπόλοιπα. Α, και τώρα πάμε να πούμε... Give me some good news. Just letting you know that the rooms will heat up before the hallways. I just want to go to bed. Did you find a room you feel comfortable in? Yeah, my old room. It's exactly like I left it. Leonard cleaned it, but he didn't touch a thing. Same as you left it. Exactly. How does that make you feel? They teach psych classes at FEMA. Well, just being nice. It's endearing. But I'm not 16 anymore. There's lots of other rooms in the hotel. No. I think I'll sleep just fine. Okay. Irving Crawford, FEMA. Hey, Hey! listen, I just wanted to say, if I came across as obnoxious, No problemo. I get it. it almost feels like I'm getting used to being here again. Whatever. Forget it, I'm beat, and I'm rambling. No. From the rumors that went around the valley about when you left the hotel, and all that rush, well... Right, I forgot. The Wilsonian mythology. Sorta. Now I'm just gonna chill in my room with the posters of my favorite bands, playing my old bass, totally unplugged. You play the bass? I suck. I wanted to thank you. Knowing that I'm not alone here is a huge deal. Yeah, well, thank you for, listening and not freezing to death in your car. So I owe you my life then. Wow. It's just... Your job. I know. Night. Night. 81. Το 86 έφυγαν, έτσι δεν έλεγε. Όχι, το 86 έλεγε έξω που μετρήθηκε στο ύψος, κάτι τέτοιο. Ναι, ναι. Ωραία. Να παίξουμε. Έτσι το κάνεις. Με πεταμένα σε έβγαινε φανάρι με τίποτα τέτοιο.
Πάτσες. Που πρέπει να τα πάρεις τα μουσια στο λαιμό σου, Στέφε. Έχουν παραμεγαλώσει. Σκέψου έτσι εδώ. Από το μήλο Ω, ηρέμησε λίγο. Morning. Good morning, Nicole. Get any sleep? I slept like a rock. I forgot my bed was so comfy. Τι, τόσο? Τι το έγραψε έτσι? So, any news? Τι το έγραψε έτσι? What? Is the situation on the roads any better? Just give me a sec to get it together. Maybe I need some coffee. I didn't get any shut-eye last night, and... Wait, you didn't sleep? Like, at all? I thought you might need something, and... But you didn't go home? Because of me? I'm a workaholic. So, meteorologists are predicting a peak real soon, probably tonight. You can't move, not just yet. In theory... What do you want to do? Better thinking about primary needs than changes also. I'm not ready for this kind of news at the crack of dawn. I'll eat, and then I'll think about it. It's time for you to take a tour of the pantry. Deal. I could eat a horse right now. The baked beans will be scrumptious. Πάμε να φάμε. Υποθέτω ότι θα είναι Βασικά λαμπλιάχα, αλλά τα φσόλια είναι ωραία. Γενικά. Σολάδα. Τα στο... σολάδα δεν τρελαίνομαι. Fridge. Ω, ναι, Όχι. είναι εδώ. Kitchen. Ναι, kitchen και fridge. Πού είμαστε τώρα, δεν έχω ιδέα που είμαστε. Fridge δεν μπορεί τα φσόλια. Λοιπόν, τώρα Στο είμαστε... dining room είμαστε. Ναι. Άρα πάμε εδώ αριστερά. Α, κοντά είναι. Ναι. Όπως πριν. Από εδώ. Είπα, α, τόσο αριστερά. Στα φόνλι. Για όπου θα ανοίξει να δούμε. Πολύ... Μοιάζει για Ναι. κουζίνα. Kitchen. Nicole? Irving, how long has it been since someone's inspected the pantry? Inspected? You mean stocked? I'd just like to know if I should choose Yeah, between malnutrition and food poisoning. There'll be tons of things to eat. Oh, definitely no mice or roaches. Pretty sure about that. I'm more concerned with... I was thinking more like mold, bacteria, and such. You'll see. There's nothing to worry about. For a while, I had an ant farm in the closet. I think Leonard suggested it. One morning, my bed was swarming with ants. You must have freaked out. My mother did. The ant farm ended up straight in the trash. Νομίζω εμείς Your μπήκαμε career εδώ. as an entomologist Sorry. nipped in the bud. Κάναμε έτσι. Didn't think I still remembered all these little things. Τους γράψαμε ακριβώς τι λένε, δεν μας νοιάζει. Στην κουζίνα. Για μότ. Καλά είναι. Oh, what the fuck. Ω, Και ποιος έφαγε. είναι από όταν είχε φάει ο πατέρας της, ξέρω. Μόνο ξέρας, τι είναι αυτό. Να του πεις το πιάτο. Εσύ... Αν του δώσω. Πάμε, τίποτα. Εδώ είμαστε. Κολώνεις. There's some food, but it looks moldy. Weird. I didn't expect that. There's a freezer. Take a look there. Okay. Ω, δεν υπάρχει τίποτα. Fridge. Τώρα είμαι εδώ πέρα, Νομίζω πάνω ότι ήταν- και έξω δευτεία. Νομίζω ήταν εδώ αριστερά. Εδώ. Ναι, νομίζω. Δεν θα πάει στο σωστό. Στην Για kitchen δεν ήσουν. Να δούμε. Άνοιξε. Σωστά. Ο διάδρομος και Ναι, οκ. πρέπει να βγούμε από την άλλη πόρτα εδώ. Μμμ. Και εδώ. Εκεί. Ναι. Σωστά. Ωραία. Οπ! Δεν υπάρχει τίποτα. Παίξουμε. Για πεις Πάμε κάτι εδώ. πας και τον πάρει τηλέφωνο.
Enjoy. Πότε λίγη όμως. Δεν λέει. Το δεύτερο. 16 γραμμάρια πρωτεΐνη. Αλεκά. Πολύ λίγο είναι. Πολλόν να είναι κάποιος κλέφτης. Δεν πιάνει και σήμα. Τι ηλίθεια. Hey, you kidding? Σιγά μην δεν πιάνει σήμα, λοιπόν. Ή απλή μιλά στο τηλέφωνο σας. Για δοκίμασαι να μην πιάσεις τίποτα άλλο. Λοιπόν. Σπάσουμε το τζάμι. Δεν έχει jumpscare. Δεν έχει τηλέφωνο στη map. Τι έγινε εδώ? Oh, I almost forgot. There might be a problem with the fridge door. Just make sure it doesn't Are you close. fucking with me? No. Wait, what did I say? It would have been more useful to know that before I got locked in. Oh, holy shit, I'm a freaking space cadet. Yeah, Cadet? I could have died in there. Δεν το κεντέται. Δεν ξέρω, το έχω πει σαν τραγούδι. Ωραίο τραγούδι. Κατάλαβες εδώ. Ωραία. Λοιπόν, Έχω την εντύπωση The ότι microwave- αυτός είναι μαζί μας στο ίδιο σημείο, στο ίδιο μέρος. μας τρολάρει. Ναι. Πού θα έχει microwave? Στην κουζίνα. Έτσι. Αυτά εδώ είναι. Έτσι. Επίσης είχε πολύ λίγα τέτοια. Αυτός έλεγε ότι έχει για εβδομάδες. Ναι, ισχύει. Μπορεί να είναι μέσα στα κλειστά τα... Μπορεί. Κλασικά κάθεσαι από πάνω και περιμένεις. Θα βάλω μουσικούλα σανσέρ. This is how the story goes. You already know. You already fucking know. Hey. Κοίτα εδώ. Άντε μια ώρα. Εγώ σαν το κάνω έτσι, το πάω σε 0 και κάνει τον Dean. Αυτό έκανε. Μου λέγεις και το ακούσαμε. Λίγος επαγγελματισμός παρακαλώ πολύ. Θα συνεχίσει κάποιος για λίγο. Θα κάνουμε διάλειμμα όσο αυτή τρώει. Γιατί και εσύ κάνει διάλειμμα. Όχι, συνεχίστε. Και έχω ένα λεπτό. Πάω. Ναι. Ωραία. Συνεχίζουμε. Τώρα φάγαμε εμείς νομίζω. Πώς να κάνεις άκρη πάνω. Ναι, sorry. Uh-huh. Sorry to interrupt your continental breakfast. I got a hold of Mr. Jenkins, the attorney. Με κλικ απλά επιλέγεις και με scroll πας πάνω κάτω. Πώς πάει. Scroll. I'm only taking good news today. Otherwise, let me eat. Up to you. Thought you'd like to Δεν know. φάγαμε. Oh, come on. He called 911 after just a mile. I'm just gonna hole up in my room and cry, if that's okay with you. I can't imagine that. He asked me to give you a message. Here it is. He says to... This is a swear word, and you don't need to hear it. Nicole, at this point, start assessing the general conditions of the hotel on your own. Jot down what you want to keep. I recommend you start with the second floor. It's surely the most damaged. Okay. Please, only call me if you've got good news. Πώς τους χάρτες πώς τους εμφανίζω. Με το M. M. N ή M. M. Ωραία, και μας είπε Second κάτι... floor. Να κάνουμε κάτι στο second floor. Πώς πηγαίνουμε. Με το E. Ωραία, αν θες πήγαινε δεξιά. Κι άλλο ένα πάντα. Εντάξει, να πάμε πρώτα σίγουρα. Ναι, σωστά. Πήγαινε δεξιά. Το ξέρεις. Νομίζω δεν θυμάμαι, εκεί βγες δεξιά. Και πώς τρέχεις. Με το Shift. Από εκεί. Όλα ευθεία. Από εκεί. Και από εκεί.
Εκεί, ωραία, ναι. Ωραία, με στροφάρελα, Γιώργη. Εδώ και... Ανέβα πάνω δεξιά. Ανέβα. Ωραία, του πήρε... Από το Ωραία. first floor, κάπου θα έχεις καλιά για second floor. Συνήθως έτσι πάει. Να πήγαινε από εκείνο, Γιώργη. Για στο to-do list, στο map έλεγε... Είναι στο second floor για... Okay. Θα τα βατζήσει με Γιατί να το κάνουμε inspect. Μ' αρέσει που το γυαλί απλά φαίνεται... Αυτό, κατάλαβες. Ναι. Τώρα... Να δούμε από τη σκάλα μάλλον, ναι. Λοιπόν... Κάπως πρέπει να το κάνουμε το Χωσέ. First floor είμαστε εδώ και πού είμαστε. Εντάξει, μωρέ. Πού είμαστε εμείς. Εμείς είμαστε... Το overlook είναι εκεί πέρα που ήμασταν, οπότε κάπως πήγαμε μέσα και είμαστε εδώ πέρα. Ωραία, εδώ πέρα έχει σκάλες. Αυτές για κατέβουνε λέει και δεν είναι βελάκι κάτω. Όχι. Κοίτα, έχει μία από εκεί, δεν θα έχει δύο. Α, ναι, το second floor, εντάξει, να τις, ναι. Είναι μετά το διάδρομο. Ωραία, από εκεί, nice. Εντάξει. Ναι. Είναι πολύ... Και γιατί θέλω να το κάνουμε inspect on second floor. Λέει ξεκίνα από εκεί γιατί θα είναι το πιο κατεστραμμένος. Άμα έχει καταστραφεί κάτι αυτό θέλει. Και να το δεις πως είναι και να θες να πάρεις τίποτε. Οκ, από εδώ πέρα δεν μπορούμε. Μόλις. Μούχλα. Πώς το κάνουμε. Α. There's some serious water stains on the second floor. That floor is pretty run down. There's some windows missing and water damage too. Yeah. Ωραίο σοβαράκι. Ωραία, κάτι το πήγα. Ωραία. Πολύ ωραίο game. Κάνω το Συνένα. Τι είναι αυτό. Ζωγραφιά. Τι ήταν αυτό. Άμα το πατήσεις μέσα το... αυτό είναι μπράβο. Οκ. Έχεις και flashlight ή όχι. Φακό με το F. G. Όχι, κάτι σε έβγαλε να πάρεις. Α, το σφουγγάρι. Το άλλο σφουγγάρι. Αυτό είναι σαπούνι. Δεν ξέρω. Ναι. Αυτό το δάγκωνα δεν φαίνεται ωραίο, σαν τη ρήφανη. Αλλά και περίεργε. Αυτό το φως από πού έρχεται. Πάνω λίγο, αλλά πες το παιδί. Από εδώ. Ωραία. Εγώ θα φύγω από εδώ. Να αφήσω ανοιχτά η πόρτα. Ναι. Ή όχι. Δημοκρατικός. Λοιπόν. Τώρα πάμε από εδώ. Από εδώ δεν θα έχει κάτι μάλλον. Οπ. Construction cost estimate worksheet. 912.000. Όχι. Μπράβο. Περίμενε, παίζει να έλεγε 912.000 ένας όροφος και τέτοιο. Σκόλ. Δεν ξέρω. Να τρομάξω να κάνω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ότι σε βολεύει. Τι ήταν αυτό. Από κάποιο ραδιόφωνο δεν ήταν. Ναι. Έτσι ακούστηκε. Μήπως ήταν πίσω. Για πήγαινε πίσω. Εκεί που ήταν κλειστό. Sealed room. Sealed door. Here I am. What's up? The hallway on the second floor is cut off. The door to the west wing is locked. Your father started renovations, but he didn't get the bank loan and had to stop. Leonard's attic is at the end of the hallway. His man cave. Does that mean something to you? I tried so hard to forget about that room for years. Anyway, the west wing is pretty run down after all this time with no windows. Hello? You there? You always have an answer to everything. What do you mean? Tell me the truth. Tell me something. What are you hiding from me? I don't understand, Nicole. You know how to turn on the furnace. You know where to find food, and that the fridge door is busted. You know my family's story and the hotels. It's up to FEMA to deliver the supplies to isolated places like the Timberline.
I've been up there with the truck every month since I've been on duty. Τι είναι αυτό? Is something wrong? How should they have known? How should I have known that, huh? I don't know. I don't know what you know and what you don't know. What difference does it make? None. I'm sorry if I upset you. No one can upset me. I better keep doing the inspection. Μπράβο. Yeah? Hello? Who is this? Who the hell are you? Μυστικά. Rachel is still there. Don't sell the hotel. Is this a joke? Who is this? Ποια είναι η Rachel? He's going to Leonard. I'll call the sheriff. Fuck you. What? You think you can call my house and threaten me? Come tell me to my face, asshole! Θα κλάσουμε όλοι μας όμως. Η Rachel να αυτοκτόνησε. Ναι. Nice. Η Rachel τι έκανε? Η Rachel είναι αυτό έλεγε στην αρχή, ότι έπεσε από γκρεμό και αυτοκτόνησε. Sorry. Ναι, όσο. Και λέει η Rachel είναι ακόμη... Απ' Σου έκανα κάτι ή... όχι. Δεν χρειάζεται. Για πάντα το M. Δεν θα σου βγάλει κάτι. Όχι. Απλά inspection μάλλον. Πάρε τον άλλον, το κομμάτι μου στο πει. You pissed at me? Not 10 years old, I got a different problem. You really think I'm gonna sulk like a 10-year-old brat right now? I can see why it's hard to talk about. There's still lots to clear up. There's nothing to clear up. You delivered supplies to the hotel, you met Leonard, period. You're right. I just assumed that your dad had told you. Whatever. I've got a different problem. Ναι. Someone just called the Πες με hotel. την Νικόλ με άνοια. Δεν ξέρω τώρα τίποτα. Who gets their kicks out of crank calling me? Well, your word gets around pretty fast. What did they say? They said, Rachel is alive. Don't sell the hotel. Idiot. There's something else that doesn't make sense. The phone lines are down. Leonard stopped paying the bill months ago. I'll ask someone to run a check. Can you do that? Yes. Can you do that? I didn't know FEMA had FBI authority. Around these parts, time passes in a different way. Some stories seem like they've been forgotten, but actually they just sink down. Sink down? Like tea leaves in a cup. I think I get it, almost. That girl's death, Rachel, it was the result of painful events, and now it's someone's obsession. You talking about anyone in particular? Her death ruined two families that everyone looked up to. Yours and Rachel's. Your father, McGrath, the genius astrophysicist, and Rachel's father, the upstanding Reverend Foster, known all over the county. Not something easy to forget around here. You know what I think? They can go get fucked, every one of them. I know what we went through. No one else. Fuck them. Okay. Ναι, fuck them, αλλά δεν σου είπε τι να κάνεις. Τώρα σε αυτή την Νικόλ είναι λίγο... Day 3. Πολύ... Τι? Αντιδράει και μετά είναι... Συγγνώμη αν... Αυτή. Έδρασα. Η Νικόλ. Ναι. Η Νικόλ. Έλα, το πάτησα. Τι? Τι ωραία. Κάτι. Μου σφίγγει η ζώνη. Ωραία, μάλλον θέλω να πούμε. Hey, cutie pie. Ω! Daddy? Nicole, it's Irving. Πολύ γρήγορα δεν πάνε. Sorry. I haven't slept that like no. I must have fallen asleep. I haven't slept like that since I was a kid. Αυτό σου και του πάει ή ήταν εκεί? You had a tough day yesterday. I think I had a dream. About? Νομίζω. I don't remember. Δεν ξέρω τι. I don't remember. Θα πατήσω. I don't remember. Okay, I need you to pay attention though. Should I worry? The storm brought down some power lines. There are blackouts all over. Μα γι' αυτό δεν έχει φώτα. Why doesn't that surprise me? The lights are weird. Actually, the lights are acting a little weird. I was afraid of that. I don't like the idea of you up there on your own in the dark. We gotta do something.
My electrical know-how is slightly limited. It's okay. I can guide you to the emergency generator. If we activate it, you'll be self-sufficient. That's it? There are two ways of getting to the circuit breaker. Straight through the garage's side door, or from the floor you're on. But... The garage side door is stuck. You'll have to pass through the crawl space along the entire building and climb down from your floor. If the power goes out, you'll be completely in the dark. All right. What do I have to do? Check the closet in your father's apartment and see if you left anything you can use for lighting. On my way. Οπότε να αρχίζουν τα παιχνίδια για lighter. Κάπου εδώ δεν είπε. Όχι. Τον πατέρα της στο apartment. Roll space. Αυτό δεν είναι το apartment. Irving said I must enter the... Εντάξει, first floor staff area. Λοιπόν, περίμενε, είπα όμως πρώτα να δούμε για φακό. Ναι, εκεί πέρα νομίζω να ψάξουμε. Όχι, πες του πατέρα της. Λοιπόν, να πω εδώ πέρα που θυμάμαι κάτι που έχει για να μην το πήγαινε εκεί. Αυτό. Κάνε pick up. Any news? I found a Polaroid. Family photo? Anything important? No, I mean a camera. It looks like it works. You want to take a photo of the generator? No, you moron. I was thinking of using the flash for lighting. Smart. You can try. If I done just like this, I wonder who this one belonged to. I wonder who this belonged to. Leonard, maybe? Some client probably left it. You can't imagine what people leave in hotels. Oh, I could tell you about the rubber friend that Mr. Rochford's widow left here in '82. Mayor Lyndon's kids and I used it as a miniature Indian totem pole for the whole summer. It was a huge scandal. Oh, Jesus. Oh, yep. Anyway, the Polaroid's better than nothing. The light from the flash could come in handy. Για περίμενε. Πάτα το ένα. Το ένα. Πρέπει να πάμε στο... Ναι. Πήγαινα από την άλλη άποδη. Ναι, έχω πάει έτσι εδώ. Και πρέπει να πάμε... Στο staff room κάπου. Μήπως είναι στο τέρμα, αν δεις. Δεν ξέρω, φαίνεται. Για άλλαξε στον κάτω όροφο. Λέει first floor. First floor. Staff area. Εγώ λέω ψάξε λίγο τις πόρτες, μας λένε staff. Οκ. Εκεί έχεις και ένα κλειδί σου λέει εδώ πέρα. Για τα guest rooms είναι. Λάθος. Για βλέπω απλά πόρτες δεξιά-αριστερά, όπως λένε staff. Για πάτα την Polaroid. Πού είναι? Για πάτα το 2. Μπορείς να μπεις από την ανοιχτή να δούμε τι έχει. Δεν είχαμε μπει πριν. Γιατί να ανοίξει έτσι. Πω. Θα αρχίσει και κλείνω μέντες. Ποιο? Χωρίς τις μέντες. Πάμε. Μπορεί να κάνεις κάτι. Mute. Όχι. Μπορείς να σε διακριτώ. Έχει απλά θέλω κάτι να πω. Ναι. Λοιπόν. Για βάλε λίγο φως. Α, 2. Λοιπόν, για βγες μία έξω. Ακούγεται κάτι. Τηλέφωνο μάλλον. Βγες μία έξω. Κοίτα πίσω σου. Γιατί? Όχι, κοίτα εδώ. Θέλω να δω τι λέει. Λέει μας λέει κάπου staff. Για staff. Απ' την άλλη, απέναντι. Εκεί. Σε πες το. Το εκεί πέρα είναι για το second. Δεν έχουμε δει δευτερόλεπτα, εντάξει. Πάμε εκεί και θα δούμε πώς να δούμε. Πάτα. Τι? Πάτα να δούμε. Δεν να βλέπω το λίγο. Δεν είχε άλλη πόρτα πίσω.
Πω, τι πας τώρα, γιατί πήρε τηλέφωνο να πει για το τέτοιο. Hey. Okay, almost there. I think the lights are getting worse. You need to move fast. On the same floor of your apartment, in the staff area, there's a small storeroom. Your father asked us several times to fix the lock. Fingers crossed, it's still broken. That's where the access to the crawl space is. The crawl space? I'd totally forgotten that. Remember where to go? No, but I do remember the panels were really hard to open. I wasn't allowed to go in there. What happens when I get to the closet? You'll have to go down to the breaker box and switch it on. All right. Doesn't sound like rocket science. Hurry up, please. You suck at reassuring Δεν ξέρω τι people. να κάνω, απλά θέλω απλά να τρομάξω κάποια στιγμή. Θες να τρομάξεις? Δεν θέλω να τρομάξω. Δεν έχω το πίνο, νομίζω. Α, δεν ξέρω. Δεν βλέπετε τίποτα. Βλέπετε τίποτα. Όχι, δεν βλέπω και πολύ. Γενικά δεν κατάλαβα που πάω. Κάμπινετ. Είπε κάτι για κάμπινετ πριν. Πρέπει... Θα βρούμε μια τρούπα και αρχίσουμε να κατεβαίνουμε. Νομίζω. Βγαίνω από εδώ. Space. Έτσι. Δεν ξέρω. Α, βγαίνει. Βάλει και το φως πάντα το δει. Να, δεν θα βλέπουμε. Πάντα, μπορείς να το πατάς και συνέχεια. Συνέχεια, ενώ... Να δούμε κάποια απόκριση θα πίνει. Συνέχισε. Κάνει και το βυζίνο. Φορτάει. Ωραία, εγώ είμαι. Πρέπει να ανέβω από εδώ πέρα. Κοίτα δίπλα σου, κοίτα δεξιά σου τη φώτο. Πάτα. Εγώ είμαι. Τώρα θα βάλεις μια φωτογραφία σου εκεί πέρα. Αυτό έδειξε εκεί πριν. Όχι, δεν θα βάλω έτσι. Σάντα. Νομίζω όχι. Τώρα πήγαμε δεύτερο floor. Ναι, μάλλον. Ναι. Κατέβω κάτω. Κατέβω. Για άνοιξε μια χάρτη, να δω κάτι. Μόνο μια χάρτη, σου πω. Λοιπόν, εκεί είμαστε στο μουσείο τώρα. Ναι. Άρα πήγαινε πίσω. Πού πίσω? Στο staff. Κλείσε Και το αυτό χάρτη μέσα μετά. στο staff είναι. Α, Είναι μέσα στο staff, είναι το μουσείο. Δεν ξέρω. Φαίνεται ότι θα πας στο staff και θα ψάξεις κάτω από μια... όμπα, λίγο. Εκεί στο full σκοτάδι. Πάτα. Και ψάξε στους τοίχους κοντά, Πάτα, η αριστερά. πόρτα αυτή είναι ανοιχτή. Για πάτα. Why, ρε μπλόσια. Πότε μείνει φως. Crawl space, να είμαστε. Για πάτε το φως. Α! Απλά φώτισε... Ωραία, θα έρχομαι μέσα. Κλείσε. Flashlight. Ναι. Για κάνε pick up. Το θυμάμαι αυτό. Α, είναι τέτοιο Κοίτα, wing. κάνε το ένα. Ναι. Τι είναι? Κάνε win, λέω. Πάτα το. Δεξί κλικ. Γιατί? Είναι με δυναμό. Πατημένο τι κάνει. Απλά μία. Ωραία. Ωραίο θα είναι αυτό στον ήχο του βίντεο, I left you the dynamo flashlight. Work a little to work some light. Είχα Ben. Ποιος είναι ο Ben? Ξέρουμε κάποιο Ben. Δεν ξέρω. Ή να αρχίσω να τρομάζω ακόμα περισσότερο. Μία. Αυτή είναι αυτή που κλείσαμε. Πρέπει να πάμε από κάτω. Κοίτα πίσω σου. Νομίζω είδα... Κοίτα εδώ. Έχει πόρτα. Ω. Ναι. I found the crawl space, and also a dynamo flashlight. Know how to use it? I think I just have to push the lever continuously. Is everything okay? I remember it was narrow. No. I don't remember the crawl space to be so narrow when the technicians went inside. Maybe you gained weight. It's called growing up, Δεν παίζει σωστά. Μόρφη. Πώς πάγινες μόλι χαλόγα. Ωραία, μπαίνω. Κοίτα μια πάνω. Δεν... Α, Όχι, κοίτα. Τα καλώδια. λοιπόν το καλώδιο. Ακολουθάς τα καλώδια. Εδώ γιατί έχει light κανονικά. Το άκουσες. Έπεσε τελείως. Τι έπεσε? Έκανε... Shit! What's wrong? You're clear.
Τι αυτό? I'm in the dark. Αυτό φοβάμαι. I am totally in the dark. Τι, ποιο? I'd appreciate some help. Okay, stay calm. Can you see the bundle of cables above your head? Anyway, there should be some cables along the... Yeah, I know what a bundle is. Okay, easy does it. All you need to do is follow them and you'll get to the generator room. Don't go any other way, otherwise who knows where you'll end up. Perfect. I got the flashlight, sorta. I got my breadcrumb trail, more like my cable trail, whatever. I can do it. All right, yep. Easy. Does it? Α, είναι μανικέν. Ναι, ρε. Οκ, εδώ πέρα πάμε. Μαλάκα, αυτή η ήχη που έχει. Να τριχιάσει. Εγώ απλά έχω βρεθεί πίσω. Τι? Έτσι κόκκινο φωτάκι. Ωραία, σφαλιάρα. Ελληνάρας. Καθάρισε και τα χεράκια μετά. Ό,τι δεν βολεύει, δεν δουλεύει. Παίρνω μαρί. Λοιπόν, electric broad lever. Δεν το κατέβασα. Lipstick. Σύντος. Δεν βρίσκεις εδώ πέρα lipstick. What's up? Το τηλέφωνο με τρόμαξε. Hi, I want to ask you something. Okay, go ahead. How long has the hotel been closed? About 4 years. Yeah, from 89. I mean, did anyone think about doing a thorough clean of the basement? Don't know. Probably pretty rushed. Why? I found something. Another Polaroid? A lipstick. Huh. Doesn't that seem weird? It's a lipstick? You don't get it. It looks really old. I remember this brand. The girls at school used it. Weird. What? It didn't dry out. I could even use it now. It's perfect. I'm afraid I don't get it. Irving, this brand doesn't exist anymore. It's been, I don't know, 9 or 10 years. Strange someone should wait 10 years to open a lipstick just to use it, don't you think? Why are you telling me this, Nicole? You want to get pretty there with the generator? Όχι, κάποιος είναι εδώ. Are you crazy? Nicole, it's just another one of those things customers forget. Well, yeah. You're probably right. Όχι, δεν είναι right. Καταρχάς... Για, κοίτα πίσω σου. Γιατί? Κατέβασε το διακόπτη και έπρεπε φέρε να το μπρος. διακόπτη. Τι έγινε. Δεν ξέρω. Συνήθως ανάποδο δεν είναι. Όλοι οι διακόπτες Ναι. τους κατεβάζεις και καλά... Ναι, δεν ξέρω. Εντάξει, αυτό είναι και λίγο παλιό. Γενικά υποτίθεται. Σύνταξη. Να το. Οκ. Πατάω εδώ πέρα. Reporting is ordered, sir. You awake? Sorta. You forget your coffee? For once, I don't need it. I gotta talk to you about something. Okay. Οκ. Α, και παίρνεις. Here I am. You didn't tell me you knew Leonard. I thought we'd been through that. Let me finish. I spent the night going through his stuff, and I want to know what you think. About what? You obviously know more about this place than I do. About what went on here, since I left at least. Ooh, what do you mean, you went through his stuff? What are you looking for? Someone calls me and says Rachel is alive. Then a lipstick appears out of nowhere. It feels like something weird's going on. Rachel is dead. That's what everyone says. But maybe the story deserves a second pass.
are too many gray areas. Look, the storm is dying down. You'll be able to leave soon and go back to your life. And you can forget about the whole thing, like you did 10 years ago. What do you care about this old business? It's not worth losing sleep over just to play detective. I'm not busy at the moment. I want to follow my instinct. Haven't done it in so long, and it feels like things don't add up here. Okay, let me hear what you're thinking. If there's one thing Leonard taught me, it's that you gotta listen to what's buzzing in your head. First, it might just be a confusing noise, but if you connect the dots, then it starts making sense. And right now, I've got a beehive in my head. All right, let's go hunt some bees then. Δεν έχει πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Friend story. Α, το πατάκι βλέπω. Ναι. Θες να πάμε λίγο πιο κοντά, δεν ξέρω. Αλλά λέει ότι μπορείς να το δεις. Να κάνουμε... Άρα εδώ κάνουμε report. Ποιο να πούμε. Πρώτα αυτό. In this article from a couple years back, there's a statement by some girl who affirms she saw Rachel in a hallway at the Timberline. Who's this girl? A classmate, Glenda Ferguson. I tore out the page. I think the magazine was MT Woman. Nicole, that's a gossip magazine. They would sell their mother, even their cousins and nephews, just for a bunch of new readers. But she was a classmate. She couldn't have been wrong. Rachel fell 90 feet into a void. She can't be alive. I thought I was the skeptical one here. Okay, πάμε στο επόμενο. All clues. Newspaper clipping. So, listen to this. Graphologists doubt the authenticity of the suicide note left by the girl. Who said that? An investigative journalist. The article came out a year after her death. You think it's a setup? Perhaps. Okay, I'll hear you out. Τι είπε γι' αυτό? Ότι είπαν ότι ζητούν το γράμμα που είχε γράψει και καλά ότι είναι αυτοκτονία. Ότι κάτι... Ναι. I found a copy of the local paper, dated December 29th, 1981, the day that the body was discovered. According to the forensics report, Rachel had been dead for days. She was 9 weeks pregnant. Yeah, that was the official version. Okay, αυτά είναι τα... Ποιος? Θες να παίξεις λόγο? Όχι, να παίξω μετά. Παραλογωθούμε. Όχι, δεν έγινε αυτό πάνω από μένα. Ωραία, μαλά, γιατί είμαστε πράσινοι. Pastor Foster. Εγώ μόνο κίτρινα βλέπω. You know, I can't stop thinking about Rachel's father. Reverend Foster. He was a very strict man. Harsh, even for pastor standards. He and Leonard spent hours debating the nature of reality, the universe, and God. Well, opposites often attract. Do you ever see him? Rarely. He gives a service once in a while. Back in the day, I thought he was a kind of reptilian with a human skin suit. His daughter's death destroyed his ego. His faith made him even more cynical and lonely than he already was. I can remember him demanding total perfection from Rachel. That was insane. You don't think he could have harmed his daughter? Hey, no. But even Reverend Foster is a player we shouldn't underestimate in this story. Just saying. Right. Τώρα όλη η ιστορία του χώρας, ναι.
Remember the lipstick I found downstairs? Yep, you made a big deal about it. It doesn't smell. Should it? After they've been open for a while, lipsticks smell really bad. Maybe there's been other women. I mean... No way. No way. From what I gather, Leonard was a sort of recluse. And don't forget, the lipstick is really old. Could the cold have preserved it? Possibly. Anything else? Hey, I found a book in Leonard's things. It's a collection of poetry, but it's got notes written in it. Did your father write them? What do they say? Dates, notes, thoughts. Listen to this. Yeah. Today I saw Rachel. Or Rachel is sad. Or Rachel says she feels alone. He kept a diary about her. But the book was printed 8 years after Rachel's death. Do you mean it's like he was talking with Rachel after she died? As if he saw her. Well, I mean, there must be an explanation. Of course, there's an explanation for everything, and we've got to find it. Okay, I'd say that's enough. Yeah, that's enough for tonight. Today, or what the hell time is it? You think there's a lot to dig up in this old story? Maybe, maybe not. Until I know exactly what happened. Any objections? You don't need my approval. Good job. You're getting the hang of it. But sometimes it's better to leave the skeletons in the closet. Once they come out, you never know what they'll have to say. It's a risk I already considered. I can handle it. Hard-headed like your father. Trust me, at least on this one thing. Go to bed. You need it. Agent Crawford, this bit of advice. I'll follow it to a T. Θα πιες και εμένα όμως. Τι κάνουμε τώρα? Το do list. Α, τίποτα. Day 5. Μαλάκα πήγαμε για 20 λεπτά και έχουμε καθίσει 5 μέρες. Χαρμουρήθηκα. Α, ναι, σωστά, πρέπει να το πατήσω. Γιατί το έχουμε κάνει έτσι. Είναι λίγο έξω. Hey, cutie pie. How are you? Daddy? Daddy, is that you? Where are you? I can't see you. You came back in the end. It's like the inescapability of a celestial body's revolution. We can't help but follow certain stars' brightness, even if those stars have died millions of years ago. Hello. Daddy. Sorry. I missed you so much. Their light is alive, and it reaches us. And those stars are alive and dead at the same time. What are you trying to say? I don't understand. I can't see you, Daddy. Listen, sweet pea. My sweetheart. Listen to my voice. It's important. I can't see you. Where are you? Where are you? You know how much I love you. I know, Daddy. I've always known it. I love you too. Say it again, please. I love you. I love you. I love you. I love you. Rachel. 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 Όχι, νόμιζα ότι δεν είναι για την Νικόλ. Ότι ήταν για την Νικόλ όλο αυτό. Την είπε Ρέιτσελ. Ναι. Καλά, day 5, μόνο αυτό είχε να δείξει. Ωχ, μαλάκα. Τι? Αν τριχιάζω ρε, δεν μπορώ. Πάλι αυτό. Όλο τρέχει αυτή χοντρή. Γι' αυτό δεν φορά και στο τέτοιο. Morning. Am I interrupting? I was eating steak and potatoes, cheesecake, strawberry shake, and a frothy cappuccino, Italian style. So the usual frozen beans. Half a serving. Very sorry.
Sharp as a tack, as always, Agent. I did find something. Some tapes that were found in the main office. In truth, I shouldn't even have taken them. Oh, so what'd you find, Billy the Kid? Well, I don't think it's anything useful. Wait, where did I put them? What? The pliers, so I can pry the words out of your mouth. Oh, sure. Okay. It's VHS of the behind the scenes of a TV broadcast, but it's all bullshit just to attract an audience. Trust me. Jesus, you can be really long-winded. Yeah, you're right. Sorry. They're tapes about haunted hotels, weird and mysterious stories, stuff kids like, with these guys who call themselves ghost hunters. Ghost hunters? Did they hear about the old farting ghost? I'm not sure, but they went on a tour of old buildings in the county, and they stopped by the timberline, too. Whatever, let me hear it. Okay, but I'm warning you, it's kind of... Well, listen for yourself. Okay, the lights look good. How about the headphones? Don't know, there's like a buzzing noise. Listen. Yeah, true. Well, the German ones were better. We are about to enter a nightmare hotel. A place full of deceit and secrecy where terrible lies were played out. Nah, I don't like that. I'll do it again later. Oh, the room with the fireplace isn't bad. Okay. Spare me the kitchen. I wouldn't know what the hell to say. Fireplace okay, kitchen no. Stan, where'd you leave all the gear? Room 1. I stuck a piece of tape on the door. I didn't get that. What room? I got a buzz in the headset. Damn microphones. 117. Danny, what's that stuff in camera? It's giving off a glare and burns out the frame. I told you no tricks. What tricks? I didn't use anything. Stop fucking around, Danny. I told you I didn't rig anything. I saw it too. It's a mirror, isn't it? Huh? It looked like the reflection on a mirror. What'd you smoke this morning? What the fuck are you two up to? Cut the crap. You're freaking me out. Holy shit, there it is. There it is. Where? I saw it. It's just up there. It's like a light, like a door that opens. I swear. Dad, stop touching me or you'll give me a heart attack. What are you talking about? I'm like over here. Fuck, I felt someone touch me. Are you kidding? Okay. That's it? Yep, the tape's damaged. Too damp. Well, I'd say fucking typical. How ladylike. Τι είναι 103? What happened in the end? What happened in the end with the TV show? Never aired. Some say they ran off, ditching everything there. Yeah, but they mention a room on the tape. I'd like to take a look. It's 117, I think. 117, yeah. Same floor as my apartment. Το 17. Με το tape. Αυτή σε αυτό το δωμάτιο πήγανε. Hey. I found the room. But But someone barricaded it with an L bracket. do what they do in movies. Bust through the door with your shoulder. Real funny. I need a screwdriver. I think I saw one around somewhere, but I don't remember where. Probably in the basement. It seems to me I've seen one in the garage. Or was it the generator room? I'll let you know. Μπερδεύτηκα με το άλλο παιχνίδι που ήμασταν στον γκαράζ και πήγα να πάρω ένα κατσαβίδι. Εγώ δεν θυμάμαι το παιχνίδια μάλλον. Δεν είμαστε παίζαμε πριν. Πριν. Τι είναι το πριν? Α, ναι, σωστά. Τι ρε! Γελάμε με το ήχος που παίρνουμε όταν παίζουμε και φερούμαστε. Hey, found the screwdriver? No. Τώρα πάω ρε μπακάου, κάτι είμαι. Μη ήταν πλάκα. Όλο αυτό. Ναι. I keep thinking about those guys, the ghost hunters. You sure it was an act? It sounded so natural. Awesome actors, I'll give them that. I
can't stand the idea that my family problems might end up on cable or some tourist guide. Fortunately, it seems that won't happen. They hightailed it out of there. God only knows why. Don't tell me you believe in ghosts or some bullshit like that. Well, I'm not superstitious, but if someone believes that a black cat is bad luck, then you also have to believe that something else is good luck. Huh? What are you talking about? Prayer, for example. You're saying prayer brings good luck? I doubt Reverend Foster would agree. A screwdriver. I'm out of here. Δεν το ξαναπάρει που βρήκε το screwdriver. Μάλλον. Και πρέπει να ξαναπάω. Τρόμαξα μαλάκα. Είδα τα κουτιά εδώ πέρα, έτσι όπως βγήκα. Και νομίζω ήταν κάποιος. Έχουμε ακόμα την Polaroid. Γιατί θα έχω και εγώ πιο δυναμό. Ελπίζω να μην ξαναφρέστηκε. Ανέβαινε και από εδώ, Δεν νομίζω να πάει στο μουσείο. Από δίπλα μάλλον πήγαινε, από εκεί. Και εδώ πέρα πάμε πάνω. Και αυτά από εδώ. Ωραία. Ωραία. Αυτοί τι κάνουν εδώ πέρα πέρα. How much do you know about those TV shows? The ones about haunted houses? I know they're popular. A lot of tourism revolves around them. Did the whole Rachel story really bring them here? Everyone in town knew about her suicide. Had a bit of gossip. So sad to see the place you grew up in go downhill. I know. I'm so sorry. Believe me. Το μάτι μου, αλλά. Ποιος άφησε το γυαλί του εκεί πέρα? Καλά, και αυτοί τρόμαξαν τόσο πολύ οι Ghost Hunters. Τα άφησαν όλα. Ναι, όχι μόνο τα άφησαν, το κλείδωσαν καλώς, το έκλεισαν το μάτι. Have you gone down yet? Quit playing dumbass jokes. What does that guy do all day? Who, you mean the owner? Leonard the freak? Uh-huh. I don't know. He's always locked up in the attic. You can hear him pacing up and down. Well, butter us. We've got the whole hotel to do whatever we want. Shut up a sec. There's that noise again in the headphones. Sounds like someone was talking to themselves. I see you smoking the good stuff. Is that Jerk off. Did you see his face? He's missing a couple screws. It sounds like a woman's voice. A girl. What the? I'll bet living alone in a place like this all winter, you can't help but go nuts. So depressing. Danny, did you get rid of the interference? Fuck, I pay you to do your job, not jerk around. Fuck off, Stan. What do you think I'm doing? It's a mess here. Nothing's working. There's voices. Listen, Danny, cut the crap. I'm gonna go have a cig, and if you don't figure it out by the time I'm done... What the fuck are you doing? I saw something! Wait, you're not taping it. No, I mean, for real! What? What the? Someone's here, I'm telling you! What do you guys say? Looks more like a... Oh my... Oh my God! Oh! It moves! Oh God! Yeah, I'm telling you! Shut it now! I can't find the keys! Oh God, this place is Where? fucking... Keys! Hold There on! it is! The light! The light! The light! Fuck me! Go! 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 Fucking go! Get out! Get out! Μαλάκα. Πράσινο μπροστά. Παρατηρώ ότι θα έκαμε.
Φύγε πίσω, δεν μπορώ. Ο αέρας. Μπάζει το παράθυρο. Να είσαι τώρα εσύ σε αυτό το δωμάτιο που πάθανε όλοι αυτό το πράγμα και να το βλέπεις. Και να λες, πρέπει να λύσω το φόνο. Όχι, πρέπει να πήδηξω παράθυρο. Ναι. Θα ακούμε και τώρα. Oh my god. Γιατί κάνεις τις γωνίες πάνω στο δωμάτιο. Εντάξει. Oh my god. Αυτοί κοιτάζανε προς τα εκεί, έτσι. Κάτι είπαν ότι... Κάτι είπαν ότι κινούτανε. Τρόμαξα. Η πόρτα συνέβησε. Μπορεί. Μπορεί, λέει. Μπορεί και όχι. Το είδες, Τρόμαξα. Νομίζω ότι κάτι άκουσα. Και κάτσε λίγο τώρα που είμαστε εδώ. Έχω την εντύπωση ότι πρέπει να πάμε στην... Πώς λέγεται? Attic. Hey! For fuck's sake, Irving! Oh, what did I do? You gave me a heart attack. Sorry, I'll warn you with a carrier pigeon next time. What? I'm just curious to know what you found in that room. You should be. You're never gonna believe it. Γαμίσου, πούστη. Day 7. Μια εβδομάδα. Πάει καλά. Τρελάθηκε. Σκουντούφλησε. Here I am. You still there? Where else should I be? What day is it? Home? I wouldn't miss Nicole's amazing adventures in the remote mountains for anything. Irving, don't tell me you're staying on just for me. Go. I promise not to get into any trouble for the rest of the night. I already told you. I'm sticking around till you get closure. Είναι τι θυμάται και κάποιος είναι και της λέει ψέματα για το ποιος είναι. You always do that? Do what? Έχει και σχέση με το Worry about every desperate stranger that knocks on your door. You're no stranger. But I don't get it. You've been a part of this place since you were born. You belong here. Well, I thought I left all this behind. Maybe I still have a ways to go. To be free. You're making progress. 2 days ago, you would have skinned me alive if I'd called you a country bumpkin. What tells you I'm not sharpening my knives this very minute? It's good we're just talking on the phone then. Listen, is this contraption really a phone? It feels like a walkie-talkie / defibrillator. It's a real phone, and trust me, in a few years, everybody'll have one. You think? It's easier for me to believe in ghosts than to imagine people being hounded by a phone when they're out and about. I'm grateful for it. I wouldn't have met you without it. Τι να βάλω? Πέσει. Όλο αυτό? Αυτό? Irving, Αυτό σκεφτόμουν. are you hitting on me by any chance? No. What are you? I mean, it's just... Relax. I was kidding. I can never tell when you're kidding. Yeah, it's one of my fascinating virtues. Same. Oh, hold on a sec. Don't go anywhere, okay? Huh? Oh, okay. You have a good night too, Miss Flattery. Merry Christmas. Good night, hon. Here I am. To be honest, I never thought I'd spend Christmas like this.
Sorry, I was going off on another flashback about the Είναι life of αντριχιαστικό όμως Nicole. ότι είναι μόνη της. Christmas Eve is the right time to reminisce. Και ασχολείται για ένα φόνο. Και αυτό είναι και πολύ κομπλέξ, ξέρω εγώ. Ένα φόνο λέω, ένα Yeah. τέτοιο θέλω να πω, ένα... That's what there ένα was. πεθαμό. In the end, πεθαμό. there was like a strange kind of warmth. Then it all ended. Christmas of 80. Me and my mom were at my aunt's house in Billings, and Leonard was here on his own. While I was pretending that I liked my aunt's sweater, he and she were... Nicole. They... Hey. And a year later, she killed herself. And what she was carrying, too. Don't be like that. There you have it. These are my memories, and, Hey, did you hear that? No. What are you talking about? Like a clinking. No. I don't hear anything. Sorry, I want to check. Okay. Ωραία. Είναι σίγουρα από το Attic. Βγήκαν πάνω. Από εδώ δεν είναι. Δεν ξέρω. Να πάμε από εδώ να δω. Το γάμι σου, πού στο. I was thinking about earlier when I said I was happy to have met you. Uh-huh. I was trying to figure out how to tell you. I feel real close to you, Nikki. God, I hear myself talk. I sound like an idiot. Σκάσε λίγο. Let's put this conversation on hold. It's really sweet, but maybe we should put this conversation on hold. I want to be there to help you. I'm just a useless voice on the mic. Believe me, right now, I would also like a little bit more presence. You know, people get close in lots of ways. I said we'll talk later. All right, I get that I might be overdoing it. Sorry, I'm a klutz, and sometimes it's... Irving, please, shut Ωραία, up. μαλάκα. Όπου δεν είναι από πάνω. Thanks. Listen, we'll get back to this, but let me figure this out. Where is this sound coming from? I don't hear anything. Anyway, later. Δεν ακούγεται από εδώ. Μαλάκα με τράβαξε λίγο. Και εμένα. Νομίζω ότι είναι κάποιος έτσι. Όντως είναι στο Attic. Δες, στα έλεγα. Πάμε αριστερά. Πάτε και είναι. Η σοφίτα. Μπορεί και όχι. Τι γάμι σου, πού στείλει. Δεν είναι. Irving, you hear me? For fuck's sake. Hey, sorry I didn't answer. I was, busy. Oh, no problem. It's fine. What'd you want to tell me? So, It's this microphone. Sometimes it captures sounds, What sounds? whispers. Could be a draft in the crawl spaces. Hotel's full of them. Yeah, sure. Sorry. I didn't mean to worry you. Heads up, and if you sense trouble, just let me know. όχι εδώ. Είναι τι και ρε παιδί μεγάλο γαμώτο. Πώς είναι πάνω? Δεν ξέρω πώς είναι εσύ πάνω. Ναι, πώς είναι πάνω. Λίγο πιο γρήγορα φίλτα δεν θα πειράζει. Πάω κάτω μου, πώς είναι κάτω. Εκεί που σε θύριζε. Για κάποιο λόγο νιώθω ότι δεν είναι εδώ, γιατί τα έχουμε δει. Πάω κάτω. Ω, με τρώει.
Εδώ ήταν που ψηφίζει. Ψηλά είναι. Λες να πω κάτω με την ειδική. Κατάλαβα, νομίζω. Πήγαινε στο staff πίσω. Πάνω. Όχι, εκεί, και αριστερά. Όχι, δεν θυμάμαι εκεί. Δεν. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Έχεις δει. Τι? Έχεις δει. Τι να βρει. Απλά, όχι, απλά υποθέτεις να σου πεις το σημείο. Από εδώ. Ακολουθάς το τέτοιο, Δεν είναι αυτό μόνο. Πού είμαστε? Πήγαν πάνω. Οκ. Μπορείς να τα φέρεις γρήγορα έτσι, εντάξει. Αλλά πάω πάλι κάτω. Αυτό δεν είναι πάνω. Πάρα πολύ. Πίσω αριστερά, εκεί. Πολύ ψηλά. Ναι. Ανεβαίνει, φτάσει κόκκινο. Και αριστερά. Τι. Oh my god. Εδώ πες τι γράφει. Πόντο. Ξανάπες. Τώρα ανεβαίνει. Πάω από εδώ. Ανέβηκε. Oh my god. Basement είναι αυτό. Είμαι πολύ εκτεθειμένος. Πέρα, βάλτε το μικρόφωνο. Έγινε κοράκι πάνω. Τι έμαξα. Πίσω ακριβώς. Ναι, δες πώς έχει φτάσει. Found anything? I can't hear that sound anymore. It's easy to freak out when you're on your own up there. Ναι. You have to get this place. Τι είναι το fumigated? Θα μάθουμε τώρα. Maybe it's not me. It's this hotel. I didn't hear you. You know, for a second it was nice to imagine that the past could come back like that. No. We always had a party on December 23rd. Maybe you heard about it? It's pretty well known in the county. Sounds amazing. You should have seen the ballroom back then. I can almost picture it. The last time Rachel's family was there, Reverend Foster wasn't as sullen as usual. And your parents? My mother had eyes only for Leonard. And I saw he wouldn't stop staring at that girl. Rachel. She talked and moved with the grace and confidence of an adult. She wore a dress with a bow on her back. She was so beautiful. Perfect. Fuck. It was the beginning of the end and we were breaking out the champagne. Nikki, Sorry. I'm becoming a freaking nostalgic up here. Well, I can't hear that sound anymore. It's gone. I'm gonna look around again and then I'm going to bed. Be careful. Αυτό το σημείο το κάναμε πολύ πιο γρήγορα από το σάκι. Δεν έχει κολλήσει. I'm going to bed, είπε. Όχι, να κάνει ένα γύρο και θα κάνει να πάει τίποτα. Μάλλον. Γεια σας. Πάμε ύπνο. Τώρα θα ακούσουμε κανένα μάθημα. Τρόμαξε. Πώς είναι... Λέλη, θες να το κόψουμε? Τι? Έχει πάει 2 παρά 10. Ό,τι θέλετε. Εντάξει, μόνο μία μέρα ακόμα. Οκ. Νομίζω δεν έχει πολύ πλέον. Α, ναι. Ναι, νομίζω δεν έχει πάρα πολύ. Τι? Θα είμαστε λίγοι. Θα κουνιάς στον αέρα. Σάντα. Είμαστε ο Πάστο. Ίσως είμαστε οι Ρέιτσελ. Έχουμε ακόμα τα... Αυτά δεν έχουμε τίποτα. Κατέβα κάτω. Να κατέβω ή να... Πω, δεν βλέπω κιόλας,
Θα ήταν μια καλή ιδέα. Τι. Έχουμε τα φώτα πίσω από την οθόνη για να μην... Ναι. Εντάξει τώρα δεν πειράζει. Αρχίσω λίγο γάμα. Έχει. Ανεβάζω λίγο, Ναι. Παρόλο που δεν είναι γάμα. Εντάξει, κομπλέ τώρα. Ναι, εντάξει, κομπλέ. Ωραία, εντάξει τώρα χάνει το... Α. Βάλει το 60. Στο 50 δεν ήταν. Το άλλο 50 μου. Όχι ρε, και τώρα είναι πολύ. Εντάξει, να βλέπουμε για τίποτα. Έλα. Το άλλο εδώ. Αν και εδώ νομίζω ήταν. Πότο. Ελπίζω να ήταν τα δικά μας πόδια. Για κοίτα μία κάτω. Έχει... Καρπέτ. Τι είναι, κατέβαλε ή κάπου εδώ πέρα. Sleeping bag. Sleeping bag. Εντάξει, το έχεις δει, Εγώ. Ναι, κατέβεις, εντάξει. Να φύγω αφού δεν έχει κάτι. Νομίζω. Ναι. Κοτσό έπαιζε η Ρέιτσελ εδώ πέρα μάλλον. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Μπράβο πάνω. Κάτι με τα... Έλα πάλι το βοηθάμε τα καλώδια λέγεται. Βγάλει μικρόφωνο. Δεν έχω τίποτα. Όχι. Δεν είναι τέτοιο, Δουλειά. Τίποτα, ανεβαίνω πάνω. Υπάρχει κάτι έπρεπε να έχει γίνει πιο πίσω. Θέλω να προχωρήσεις. Πού είμαστε? Ξαναπάουμε γιατί... Γιατί? Νομίζω ότι κάτι θα έπρεπε να... Νομίζω. Θέλω να προχωρήσουμε. Ένα λεπτάκι, δώστε μου. Μήπως έχει κάτι που δεν είδαμε. Και... Τι βογκάει? Τρόμαξα μου. Δεν είναι απλά το μπότλε. Κι άλλο μπότλε. Δεν μπορώ να το πάρω πια. Πες να το πιείς. Να το πάρω πια είπα. Δεν μπορώ να παίξω. Πάντως νομίζω είμαστε... Εμείς σίγουρα δεν είμαστε. Δεν είμαστε στο πάστορας. Και αρχίζουμε και τρώμε τα ξύλα. Τι κάνεις τώρα εκεί? Και οπότε... Ούτε map έχουμε. Ναι, απλά ακολούθησα κάτι, δεν ξέρω. Επίσης βρέχει, δεν φαίνεται. Τρόμαξα άμα. Α, είμαστε... Ναι, πάνω από κάτω. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν μ' αρέσει. Είναι λίγο διαφορετικά. Το δίνω. Βόλουσε φως. Ναι. Pig. Είναι κλειστή τέτοια, είναι όλες κλειστές οι τουαλέτες. Vandals. Ναι.
Μία είναι ανοιχτή. Αν είναι μία ανοιχτή. Δεν τους κάνουμε να... Τι είναι αυτό? Τρόμαξα να μίσου πουστή. Γιατί έχει μια πόρτα εκεί πέρα. Δεν είδες. Όχι. Έξω. Θα πάω τώρα. What the fuck. Jesus. Σκοτεινιάσαι λίγο. Αριστερά. Αυτό. Αυτή είναι. Δεν έχει τέλειο. Αυτή είναι. Δεν ξέρω να πάω. Τώρα πήγες. Ποτέ δεν έχει τίποτα. Ποτέ με έχουμε. Ω. Ακριβώς που πάνω μας. Τι γαμίσου τρόμαξα. Εδώ δεν είναι πριν που ήμασταν. Ναι. Για ποιο λόγο έχει ξεχάσει τα πάντα να τα πάρει και δεν έχει γραμμές. Άντε μωρί. Σκολεύεται λίγο. Δεν ξέρω τι να κάνουμε τώρα. Ναι. Είναι και μίσου, τι να πω. Γιατί είναι όλα τόσο φωτεινά όμως. Α, σωστά. Εντάξει, κομπλέινε, δεν. Όχι, νόμιζα ότι όντως κάτι παίζονταν με το φωτισμό του ξενοδοχείου. Όντως Ακόμα έτσι. είναι. Εντάξει. Είναι όλα τα φώτα. Αλλά και δεν μπορώ να... Παίξουμε ξύλο. Ναι, όμως στο δωμάτιό μας. Βασικά, ναι, όντως, αφόσον είναι το ξενοδοχείο και όλα αυτά καλά, μάλλον κάτι εκεί μέσα θα ήθελα. Τηλέφωνο. Έτσι μία. Θα πήγαινε γέμνο. Γέμνο. Να πω ότι... Η πραγματικότητα. Σου κάνει ψήτη. Έχει σαν παπούτσι ακούστηκε. Κλείσε πόρτα, κλείσε πόρτα, κλείσε πόρτα. Να πω ότι κάτι δεν μου φαίνεται... Δεν το θυμάμαι ακριβώς έτσι. Πώς έχει κοιμηθεί στο κρεβάτι. Πήραμε το inventory και αυτά. Irving? Okay, άρα... Merry Christmas, Nikki! Ho, ho, ho! It's a little late for holiday greetings, but I expected that. What? Well, I thought you were calling to... Hey, is everything okay? Yes. I mean, I don't think so. No. What happened? I think I sleepwalked. Like in the old Laurel and Hardy movies? I'm serious. I woke up in church, standing in front of the lectern. Wow. Does that happen a lot? No. One doesn't just become a sleepwalker from one day to the next. It used to happen when I lived here. One time in February, I ended up outside. But no parent leaves the doors unlocked if their kid sleepwalks. I never told anyone. Sleepwalking episodes are common in children. That's not the point. I forgot all about it. Then I come back here and it happens again. If I ended up in that church, maybe there's a reason. Sometimes following your instinct is the best thing. Βάλω αυτό. I don't want to go back there now. But I'll think about it. Oh, Irving? Yeah? I love you. Βάλω αυτό. I like Nikki τώρα. Εντάξει τώρα. That you call me Nikki. Merry Christmas. Merry Christmas. Nikki. Νικόλ και κλείνει. Όχι, ούτε καν με το επώνυμο. I have to get back to church, don't want to hear you, but my sleepwalking must be... Sorry. Εσένα. Και είναι το ότι βγάζει κάτω, ή όχι.
church. Είναι μέσα στο κρυφό δωμάτιο, δεν είναι εκεί καλά. Ναι, αλλά άντε τώρα να βρούμε πώς θα πάμε εμείς. Στο church. Λοιπόν, άκου πώς θα πάμε. Πάμε στην κουζίνα. Κουζίνα είναι κάτω. Το ξέρω. Και το μπίπ. Εμείς θα παίξουμε. Δεν ξέρω αν θα μας βοηθήσει πλέον αυτό. Στην κουζίνα είπαμε. Τρόμαξα να αλλάξει το χέρι. Τη σκιά μου. Κουζίνα. Από εδώ δεν είναι κουζίνα πίσω. Εκεί είναι το dining. Για άνοιξε. Τι είναι αυτό? Μήπως ήμασταν εμείς? Τι είμαστε, κινούμενο φωτιστικό. Μέσα από εκεί μέσα, δεξιά είναι η κουζίνα. Τρέχα. Έλα μωρέ μου. Πίσω. Και εκεί πέρα δεχτεί. Γιατί είπα από την κουζίνα όμως. Δεν θυμάμαι πώς ακριβώς πας από την κουζίνα. Πρέπει να πας από το... Νομίζω πας... Κανονικά πας από το staff. Τι είναι αυτό? Το γραφείο. Άρα μάλλον πάω... Με περίμενε. Τι περίεργο ξενοδοχείο είναι αυτό, γιατί όλα έχουν μια πόρτα εκεί στην Πρέπει να πάμε από το staff only. Αυτό είναι το fireplace. Να καλά. Θα είναι πως έχει κάτι εδώ. Δεν βάζεις το φακό και έχεις τώρα τι. Εδώ είναι. Μπορεί να χρειαστεί να φωτογραφίσουμε. Κάπου εδώ δεν είναι. Α, εκεί είναι που μπήκαμε και μπήκαμε πάνω. Θες να βγάλεις το φακό. Ναι, σαν άνθρωπος. Μπες μέσα γαμό, χοντρή. Βγάλε μέσα το φακό. Δεν κάνουμε body shame. Απλά επειδή δεν το άλλος πριν. Είδα το φως και τρόμαξα ρε. Το φως ήταν σίγουρο, εγώ δεν σε σώμα. Το φως ήταν. Από εδώ πάει πάνω, οπότε είναι... Ω μαλάκα. Ένα κότ. Αυτό είναι το σώμα που είδες. Πάμε από εδώ άρα. Ναι, από εκεί και δεξιά. Τώρα να πω κάτι άκυρο, δεν ξέρω αν κολλάει στο βίντεο, αλλά κάτι τελείως άκυρο. Για πες. Είναι σίγουρο. Δεν είναι από εδώ. Εκεί είναι που βγαίνει στο ένιχο. Είδες εμπρός σου. Να κατεβαίνει τη Διονύσου πάνω ο Κυριάκος. Με ένα γιγάντιο δέντρο στην πλάτη του, γιγάντιο όμως, χριστουγεννιάτικο. Και ρε, τον είδα σήμερα στη Διονύσου να κατεβαίνει, του φάνε τον Κυριάκο. Το δέντρο του είδες. Όχι. Αλλά τι φρίκι. Λες και με έχει καθαριστεί ο Κιμ Τζον. Λέει. Τις προάλλες κάναμε κάτι που νομίζω ότι θα δει σε όνειρο. Πέρα από το σεξ. Κόψτε. Ωραία, πώς... Laundry. Το church. Όμως πρέπει να πάμε από κάπου εδώ για να κατέβουμε. Μισό ρε, περίμενε. Από το dining room, κοίτα, από το dining room που θα κατέβουμε σε βγάζει κάτω εδώ. Ναι. Δεν έχει άλλη πόρτα. Dining room. Από... Και να κατέβουμε εδώ. Μάλιστα. Και έτσι. Και τώρα... Το μικρόφωνο κάνει... Λογικά. Τώρα είμαστε στο... Άνοιξε το map. Στο ballroom είμαστε. Εδώ είμαστε. Όχι. Όχι, αυτό είναι κάτω. Ανέβα. Α, είμαστε ακόμη πιο πάνω. Στο πρώτο... First. Όχι, first εκεί. Αριστερά, ballroom. Αυτό είμαστε. Πρέπει να πάμε... Dining room. Άρα πρέπει να από εδώ. Μ' αρέσει. Εντάξει, κάποτε πριν είναι στοιχειωμένο. Αυτό το ξενοδοχείο θα ήταν ωραίο. Οι πόρτες γιατί κλείνουν μόνες τους. Αυτόματες πόρτες. Dining room. Θα κάνει πάλι. Λοιπόν,
Πρέπει να πάμε στην υπόγα του. Μπήκαμε από το dining room, μπήκαμε από εδώ. Ωραία. Από εδώ. Πας στην απέναντι πλευρά. Απέναντι και κατεβαίνω. Έχει τις σκάλες και πας από την Δεν πορτούλα. δεν βγαίνουν. Όχι, έχει μια πορτούλα. Αν πως είναι από το staff only. Αριστερά νομίζω έχει μια πορτούλα. Όχι, αυτή αριστερά έχει τέτοιο. Έλεγα για αυτό εδώ πέρα. Αλλά μάλλον όχι. Ότι θα έχει πόρτα για να αυτή πρέπει να είναι αυτή εδώ. Ναι, και πήγαινε στα φάνη. Πήγαινε στα φάνη και κατέβα. Εκεί είναι λογικά. Εδώ. Ναι. Εδώ. Περίμενα βασικά. Ναι. Εκεί δεν ήταν που πήγε μέσα. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Τι μάρκες είναι αυτά? Και αυτά. Νταβάι. Νέμο. Νέμο. Άνοιξα, ναι. Όχι, μάλλον. Α, εκεί είναι κάναμε το κύκλο τώρα. Ναι. Κάπου εκεί ήταν μωρέ, το τέτοιο το... Σίγουρα δεν είναι. Δεν θυμάμαι καθόλου έτσι. Έχω πετώσει αυτή τη στιγμή, δεν μπορώ να σου πω. Και εδώ πάει για τις κουζίνες. Όχι. Εδώ. Το dining room. Από πού ήρθαμε? Θυμάστε? Δεν ήταν, αλλά όχι θυμάμαι. Μήπως πας από κάπου πάνω. Είχαμε δει κόκκινες πόρτες όταν βγήκαμε κατευθείαν, άμα θυμάστε. Πρέπει να είναι στο δεύτερο όροφο, στον πρώτο όροφο. Εδώ, μάλλον. Κι άλλο. Πώς είναι αυτό? Έχω την εντύπωση ότι βγήκαμε... Έχω την εντύπωση ότι βγήκαμε... Α, έχει και από τις δύο μεριές. Στο κρυφό δωμάτιο. Γιατί απλά τα γνώρισες? Όχι ρε, δεν είναι κρυφό. Απλά μπαίνανε να αφήσουν πράγματα. Από εδώ είναι που μπήκαμε πριν. Α, είναι το τέτοιο, ναι. Ποιο? Από εδώ είχαμε... Όχι, Όχι, είναι κρυφό. Α, το σπίτι μας. Μπορούσαμε να είχαμε μπει και με τη μία αν είχαμε έρθει από εδώ. Α, ναι. Είναι από το δωμάτιο μας είναι εδώ. Ναι. Μαλακίες τώρα, και έκανα τόσες ώρες κυκλό. Άμα το κόψει δεν έχει τηλέφωνο. Nice. Έχεις τίποτα άλλο? Στο τύχο. Νομίζω ότι πατήσαμε μετά. Σκατάμα. Όχ. Έχει μαυρίσει τη φάτσα. Ο πατέρας. Η μικρή και το παιδί τους. Και η εκκλησία δίπλα. Οκ, Ο οποίος, ο πατέρας αυτό ήταν έτσι, ήταν πάστορας. Ναι. Και τι είναι? Το ίδιο, αλλά το ίδιο, αλλά ο πατέρας κρατάει τη μικρή. Ναι, και... Ναι. Και... Αν είναι σχισμένη η σελίδα αυτή. Τι είναι αυτό? Ναι, να το εκεί είναι. Όχι. Δεν μ' αρέσει το πώς κάνω τα ίδια. Ωραία, σχόλια είναι την ίδια. Δεν νομίζω. Ρε μαλάκα, πώς θα βγω στην εκκλησία γαμό? Εδώ τώρα να το κόψεις και να παίζει μουσικούλα. Καλμπίστε. Εδώ που είμαστε, στα φόγλια. Τέλεια. Πάλι πάνω ήρθαμε. Να το ψάξω ένα λεπτάκι. Εγώ θυμάμαι ότι βγήκαμε από μια πόρτα που έβγαινε στο διάδρομο που λέγαμε κατεβαίναμε κάτω μετά. Έβγαινε στο διάδρομο του πρώτου ορόφου. Στο κεντρικό διάδρομο. Εκεί δίπλα στις τουαλέτες δεν βγήκαμε. Που το βγήκαμε που έλεγε. Που ναι, βγήκαμε στη λίγη πίκη και τέτοια. Ναι, το ίδιο πρέπει να είναι. Restroom. Πού είμαστε? Στο... Restroom είναι. Εδώ είμαστε. Στο κέντρο. Και πρέπει να πάμε από ballroom και πίσω. Restroom είναι... Τι είναι το restroom? Πίσω από το fireplace. Πάνω δεν έχει τουαλέτες, για ψάξουμε για πάνω.
Oops, sorry. Αλλά απλά έτσι γιατί εγώ θυμάμαι πάνω και κατεβήκαμε μετά. Εκτός άμα είχαμε πάει μόνοι μας πάνω. Όχι. Πάμε ρε. Πρέπει να πάμε... Εδώ. Εδώ. Ωραία, το κοιτάμε μια γρήγορη αυτό και άμα το βρούμε το ψάχνω. Ένα στρούμε αριστερά. Αλλά και μήπως κάτι χάναμε εκείνη τη φάση που... Χάναμε. Ξέρετε, ναι. Φέρω μέσα. Από εδώ δεν ήρθαμε. Εδώ ήταν που πήγαμε και πήγαμε. Από εδώ δεν ήρθαμε. Ναι. Και μπήκαμε. Μήπως είχα μια πόρτα πιο μετά. Όχι, από πίσω. Από εδώ. Όχι. Δεν πήγες από εκεί, από εκεί. Περπάτησε όλο το διάδρομο. Δεξιά, όλη αυτή είναι. Δεξιά, από εδώ. Ω, ναι. Ναι. Γιατί θυμάμαι... Το μικρό μήπως είναι. Α, ρε, μήπως ανεβήκαμε αυτά τα σκαλιά και έλεγα δεν μ' αρέσει, που ανεβαίναμε. Αυτά. Ναι. Πάντα δεν έλεγε δεν μ' αρέσει. Ναι. Απλά κάνω έτσι, δες μία στην κάμερα, φαίνεται και φορά το μουσι και το γελεί κανονικά. Hi. I was thinking, there really could be a repressed reason as to why you ended up there. Τι λέει? So you've come to the conclusion that I'm not crazy? Never thought that. Well, at least not in this case. Oh, fuck off. Hey, language, Sister Nicole. All right. So, if I think about the church, I think about my mother. She often helped Reverend Foster. She decorated for holidays, did fundraising, and put up booths to involve the whole community in parish activities, you know, that kind of stuff. I know what you mean. I think she found gratification in doing that, something she didn't get elsewhere, including the hotel. When we moved to Portland, she quit. Fundraising? God. I gather you didn't exactly have a high opinion of your mother when you were a kid. Well, she was really busy with the hotel. I was always running after Leonard. He was much more fun than she was, no doubt about it. He was a philosopher capable of calculating the motion of celestial bodies while taking apart and refitting a motorcycle in less than half an hour. What about her? In the same half hour, she could have audited a business balance sheet. There you go. Ah, a businesswoman. No. What I understood later, living in such proximity to her, is that Mom loved feeling needed. A religious community like ours makes you feel needed, without a doubt. I suppose. Okay. Ξέρω που μιλάτε ωραία και καλά εσείς οι δύο. Να βγάλουμε μήπως το... Nikki? When there was a party, my mother always got out the usual streamers and decorations and stuff. She raced in and out of the church, but I never discovered where she kept all those things. Never asked? Oh, a million times. She didn't want to answer. She said they were in a safe place. A real mystery. What kind of decorations could they have possibly been? Nothing explosive. It's just that I had the bad habit of sneaking all over the place and forgetting what time it was. There was that huge lady, the assistant cook, Mrs. Bryce. She used to get so mad. A judicious girl. They promised to reveal the secret storeroom when I got older, but I must have forgotten. Mystery of the secret storeroom. Ooh, sounds good. The riddle! What are you talking about? Leonard was never good at keeping secrets, but he taught me a riddle to get there. Can you remember it? Incredible. Yes. Oh, something like, down the stairs, watch your step, don't fall apart or it's your end, round a corner, turn around, there's your way in front of you. All that's closed can be open too if you see beyond its looks. But how can I remember it? How it's... I... Wow. A total mystery. Want to play?
Yes, I need to think about it. I have no idea what it means. I'll call you if anything comes to mind. Finally. Find the storage room. Όχι! Σκοτίνασε, πού το μάθω. Ξαφνικά χάσει την ελληνική ηθαγένεια. Γιατί πέντε τώρα. Λοιπόν, λογικά αυτή το έχω ξαναδεί, αλλά μα σώζω λίγο. Πεδαλούδα! What the fuck? Το είδες? Βγήκε. Oh, shit. Μωρή κλανιάρα. Γιατί μου έρθει να φωτογραφίες. Περίμενε. Σαν πρόσωπο το είδα αυτό. Κάτσε να βάλουμε τα... Τι είναι αυτό? Πόλη στοιχεία. Πώς την πήρες η στροφή? Retard. Yeah. Το δες. Ναι. Ποιος ζούσε εκεί πέρα? Και έχω εντριγιάσει. Ξεχάσαμε πίσω να παίξουμε το πιάνο. Oh, shit. So, found the mystery decorations? No decorations. Is everything okay? I found something. What? It's like someone built some kind of bedroom. Irving, you there? Of course, yeah. What bedroom? Tell me what you see. Okay. There's some windows drawn on the walls. Books. Sheet music. A pink bed. It's like a kid's room. No way. This place doesn't make sense. No one would live down here. Nikki, I think you should get out of there now. Oh, wait. There's got to be an explanation. Okay, that's it. Now I'm calling head office and billings. I'm telling them it's a code red emergency, so they'll have to... Jesus Christ, Irving. What? This is all Rachel's stuff. Understand? It's her room, a replica. You don't know that. You can't know what her room looked like. Everything here reminds me of her. Let me look around. I'm sure I'll find an explanation. But my other hand's on the red phone. Keep it there, but don't make the call. I need to figure out what's going on here. Did you get out of there? You know by any chance if Rachel wore a retainer? Maybe. There was an article saying they hadn't found it at the site of the suicide. I remember. She always made a horrible noise when she clipped it onto her palate with her tongue. What does Rachel's retainer have to do with anything? I found a box. It could be hers. Why should someone keep a 10-year-old retainer? Maybe they're not just keeping it. Maybe they're using it. The box is empty. No way. I can't... Let me go on. Yes. Hey, can I make that call now? You hear this sound? Come on. Listen. Hear it now? What is it? It sounds like some kind of mechanism. I'm in front of an air vent that could be connected to the top floor. Leonard had a grandfather clock up in the attic. You can't hear things from a room that's so far away. Can too. I used to lurk in front of vents like this to spy on guests in their rooms. You're trying to tell me something. The attic is where Leonard gave Rachel speech therapy sessions. Maybe you could hear what was going on up there from here. That doesn't help. Listen, I need to get into the attic. I need to figure out if a clock like that could still be working.
Maybe there's someone who still takes care of it. Nicole, please. I'm hanging up. Call you later. Είναι γενικό όμως. Τι άλλο, αυτό εδώ πέρα πλέον να το δούμε γίνεται, δηλαδή το κάνω report ή κάτι. Άρα φεύγω πάνω, Πρέπει να βάζεις το attic. Από εδώ δεν πάει, δεν πάει. Έχει ανέβει λίγο η ένταση. Τι γράφει? Δεν ξέρω πώς φαίνεται στην κάμερα. Down the stairs, watch your step, don't fall apart, ο γρίφος. Τι είπες, step? Είναι πολύ περίεργος. Έτσι και είναι απλά σαν να σπρά μάτια. Δεν κουνιέται καθόλου το χέρι της, με το φακό, είναι έτσι. Έχει κοκαλώσει με αυτά που βλέπει. Όχι, εντάξει, κουνιέται. Και εγώ έχει κοκαλώσει. Κοκαλός. Πού είναι το attic? Τραβάμε attic, πάνω ήτανε, πάνω. What the fuck? Την πόρτα ήτανε. Οι σκάλες είναι από την άλλη πλευρά. Έχει από εδώ. Έχει και από εδώ, ναι. Να βγεις στο fireplace. Α, ναι. Πω η ατμόσφαιρα που έχει αυτό το παιχνίδι. Γι' αυτό μου αρέσει τόσο πολύ. Το άκουσε. Ένα κλικ. Εδώ είναι η άτικη. Άνοιξε χάρτη, άνοιξε χάρτη. Αυτά είναι απλά τα rooms. Attic, όχι από το museum, από την άλλη. Ναι, εγώ και φάση. Θα δείξω ότι είναι το κλειδωμένο δωμάτιο κάπως. Αυτό εδώ μαλάκα είναι. Αυτό. Πάστε τη... Πώς είναι? Έχεις ανοίξει μια τέτοια. Πώς είναι το museum από εδώ? Okay. Κάτι... Έχει πιθανά σκαλιά να ανεβαίνουν κι άλλο. Μπα, δεν νομίζω. Εδώ είναι το museum, εδώ είναι το attic. Α, στο μουζέο θα είναι, ναι. Λες. Γιατί το attic νομίζω είναι λίγο πιο πάνω. Το museum εδώ δεν είναι. Το museum έχει κάτω. Τι γράφει στο... Investigate the weirs. Το attic μήπως εννοείται είναι εδώ πέρα που έχει το κίτρινο. Α, δεν θα είναι από εδώ. Μπορεί, αλλά δεν αφήνω να δούμε. Θέλω να το πάρει κανένας άλλος. Πάρε. Ναι. Πάρε εσύ. Πάει 2,5. Ωραία, πάμε να βρούμε το attic. Τελειώνει τώρα. Ναι, δεν έχει μείνει πολύ. Πες να έχει μείνει λιγότερο από μισάρο. Νομίζω ότι άμα το... άμα βρούμε πώς το προχωράμε. Εδώ. Ωραία. Εμείς τώρα είμαστε... Κάπου, είμαστε στο διάδρομο από πίσω. Εδώ δεν είμαστε.
Επειδή Για άνοιξε μια κάτι με τα σκαλιά. Α. Εδώ. Ναι. Και κοιτάς προς τα εδώ. Κοιτάς προς το attic. Κοιτάω... You must investigate this weird secret room and find out what's going on here. Εδώ είναι το... Εδώ είναι που δεν Αυτό μπορούμε δεν να λέει, πούμε. το secret room δεν λέει. Εκεί που ήμασταν. Αυτό το κλειδωμένο. Α, ναι. Πώς θα Τι, πούμε, πάτα κοντογιά, τι να πω. Έχουμε και ένα κλειδί. Το έχουμε. Που δεν το έχουμε κάνει κάτι. Έτσι δεν είναι. Ναι. Ίσως. Δεν θα μας είχε πει όμως κάτι να κάνουμε. Ναι. Για... Σιλντόρ λέει, δεν λέει κάτι. Δεν μπορώ να το πάρω κάποιος από εδώ. Όχι, δεν πάει. Αλλά το attic από εδώ είναι. Δεν είχαμε πάει στο attic. Το ψάξω ένα λεπτό να δούμε τι... Εντάξει, νομίζω. Τι ψάχνουμε. Γαμήθηκες. Α, όχι. Όχι ρε. Έχει σκάλες να κατεβαίνουν. Εδώ έχει σκάλες να κατεβαίνουν. Σκάλες που πάνε. Μπορεί από μέσα, μπορείς να κατεβείς κάτω. Ναι, αλλά άμα βρούμε τις σκάλες και ανέβουμε από εκεί. Νομίζω κάτι... Μήπως τίποτα στο μάτι σου. Μες. Έλεγε, λέει ότι στο secret room που ήμασταν ότι έπρεπε να πάρουμε ένα κλειδί από δίπλα από μια λάμπα που είχε εκεί. Θυμώ, πώς πήγαμε στο secret room? Το secret room. Κάτω. Στο church. Εκεί Α, πέρα που... Από τις τουαλέτες. Από τις... Τουαλέτες υπόγα. Ναι, εντάξει, αν πάμε τώρα. Τουαλέτες ήταν από εδώ πίσω. Ήτανε. Ναι, και αριστερά. Και αριστερά. Τι έντομα. Νομίζω. Ήταν τι θυμόμουν απλά. Ναι, και πίσω. Εδώ πάω. Όχι, σε ποιο θέλω να πάμε. Στο Ρίτα. Ναι. Ευθεία. Εδώ. Όχι ευθεία. Α, ναι. Α, και εδώ αριστερά. Οκ. Είχε κάνει εντυπώσεις. Μπράβο ρε μαλάκι Στεφ. Εγώ θα είμαι ο guide. Και ήτανε... Όχι... Εδώ. Εδώ έχει... Πήτα μωρή. Τόσο τυφλοί είμαστε. Πρέπει ένα κλειδί. Να το πάρουμε. Τι λέει? Breadcrumb. Hey, can you hear me? Yes. We have to call someone.
You have to get out of there right now. No, I found a key. It's from my old music box, the one in Leonard's room. I'm having a hard time following. If everything in here is Rachel's, then why is my music box's key here? I don't know and I don't want to know. Tell you what I think? Someone could have been in your room. It doesn't matter. How can you be so calm? If someone was in there, he's not here now. I need to grab the chance to figure out what the hell is going on, or went on, here. Εντάξει. Συνεχίζεις. Δεν χρειάζεται. Θα πάρουμε γι' αυτό. Λοιπόν. Πάλι. Yes. Nicole, listen. I already know what you're gonna say, but please trust me. Get out of there. You don't help me, man. Please, you're not helping. You do realize you found the replica of a dead girl's bedroom. This is sick. This is The more things get freaky, bizarre, and painful, the more I need to figure out why all of this. We'll figure it out. With the sheriff. Once you're out of there, into a safe hotel room in town. Please, just... Listen, a bunch of strange things happened since I got here. Think about it. Phone calls on a dead line, old lipsticks that don't go bad. Leonard's notes where he says he saw a girl that's supposedly been dead for 10 years, and now this! All good reasons to get out of there. Bravo. We both agree that saving your skin is top priority, right? I've looked over every inch of this place, and there's no one. If it's true, you realize what that means. What? What are you trying to tell me? Your father, he spent years in there, in total solitude, with the weight of his family and Rachel on his conscience. He wasn't the kind of guy to just let the past slide with a shrug. You know that too. Για κοίτα από εδώ. Πάμε εκεί. You're joking, right? You think he did this? Think about it. That room could be an act of love. Distorted even more than in his eyes. How dare you? My father might have had a lot of weaknesses, but surely what you're saying... Leave out that he cheated on my mom. Leave out that he fell in love with a 16-year-old, but fucking hell, don't you dare even think that! He would never have built a fucking underground shrine for a dead person. Your father changed in the end. You didn't spend time with him, but I met him, and I'm telling you. No! I don't give a shit about what you have to say. I just want you to know that... If you don't want to help discover the truth, don't call me. Όχι, αυτά είναι ακριβώς, μέχρι νέο μου. Και νομίζω θα είναι πίσω εδώ. Μ' αρέσει η τέτοια... Θέλω να βρω την αλήθεια, αλλά όταν της λένε μια πιθανή τέτοια, πιθανή αιτία και λύση. Πήγαινε πιο κοντά. Asshole. How dare you? You don't know shit. You don't know fuck. Finally, a bit of peace and quiet. It'll help me clear my head without those incessant phone calls. I'm not a fucking switchboard, for fuck's sake. Okay, let me piece things together. I just found out there's a room dedicated to Rachel Foster in my father's hotel. Maybe with items from her real room. Holy Jesus, that's freaky. Some people think she didn't commit suicide, and some even think she's still alive. I have to retrace my steps. Να πω αυτό, το άλλο. Maybe if I think through my steps, I can work something out. First thing, the phone call. They said Rachel isn't dead. Then the lipstick from 10 years ago turns up, still good. And then my father's various notes where he says he still sees her. If that were true, it might explain the sighting by her friend here in the timberline. And now I find her retainer box, but no retainer. That room might not be a reconstruction. If Rachel didn't kill herself, Rachel could have lived here. But if she's still alive, why doesn't she tell her parents?
Unless they're all in cahoots. No suicide, no Timberline money. No, I'm just being paranoid. And then, there'd be no reason for her to live in a fucking underground replica of her room. My key in the middle of Rachel's stuff. Is it a message? Where do I fit in? Are you trying to tell me something, Dad? My music box with the hockey player. I don't think I have the guts to hear that tune again. But I must. Oh my wow. The 27th of December, 1983. The hockey finals at Missoula. Us against Cold Springs High. We won by sudden death after a 3-hour game, and I got the medal for the most number of face-offs won. According to the papers, that was the night Rachel killed herself. Coming home, Mom barely had the time to pull into the garage that I was already racing up to you, waving the medal in your face, Daddy. I was so happy. But you had other things on your mind, right? And you and Mom started fighting. The voices getting louder. That long silence when she comes down the stairs with the suitcases and Mrs. Bryce tries to stop her. Mom's car stays here, and we leave with my Uncle John's. I never found out what started that fight. Mom never wanted to talk about it. Are you trying to, Daddy? Μαλάκα, δεν μπορώ. Ταιριάζει τρελά. Έχει ωραίο story time αυτό, έχει ωραίο τέτοιο. I was dying on this chair. Let's keep going, if you want. Together. So, I looked around the entire hotel, and if there's still a chance of getting to the bottom of the story, then it's gotta be behind the locked door on the last floor, in the attic. That wing has been condemned for years. I know, I'll be careful. Okay. There are too many things that I took for granted. It's as if someone was putting pieces of my past in front of me to show them to me under another light. Who are you talking about, Nikki? Maybe it's my father. In my music box, I found the medal I won the night Rachel died. Dad could have put it there, and if he did, there must be a reason. It all sounds insane. The night Rachel died. Maybe I have to start from there. I played in that really long hockey game. But what was going on in the meantime? You remember that night, Irving? I think I was at church with my family. Church? That night we had a mass for the poor here. We held one every year. As usual, Mom volunteered to take me to the game, but she was so busy with the soup kitchen that I was afraid she was going to be late. I remember while she ran around, she said she ordered me to close the mezzanine. You mean the intermediate floor above the reception? What's in there? A storeroom. Have you been up there? No, I'd forgotten all about it. I'd better take a look before moving on. Στο mezzanine. Μπορείς να πηγαίνεις λίγο πιο γρήγορα τώρα που ξέρουμε ότι... Επειδή ήξερα τη σκαλιά κάτω. Τώρα. Κάνε κάτω. Νομίζω είναι στο ενδιάμεσο. Αυτό το πρώτο. Εδώ πρέπει να είναι, εδώ είναι. Κοίτα εδώ. Έχει... Σε Μαρή. Fuck. Γιατί έχεις τη μουσική. Πάρε
τηλέφωνο, ρε. Irving? Hello? Can you hear me? I'm on the mezzanine. And it's a nightmare. There are mannequins everywhere. They're set up like in a scene. There's one with a hockey stick. Wait, what the fuck? It's my stick! If you're listening to me, whoever set up this representation, I think they want to tell me that Rachel was killed? But why my hockey stick? Hello? Hello? Oh God, why isn't he answering? Irving, I swear I'm not kidding. This is a huge deal. If you can hear me, it's time to make that phone call. Δεν θέλω να προχωρήσω. Τι κάνω. Νομίζω ο Λευτέρης το έκανε. Ναι, έπαιζε. Ναι, εσείς. Μαλάκα. Ωραία, τι κάνω τώρα. Θα βγάλω έξω να πάρεις τηλέφωνο, δεν ξέρω. Δεν σε αφήνει να κάνεις κάτι άλλο. 100% θα είναι ο Irving απ' έξω έτσι, ο ντούπ θα σου κάσει. Κι άστι κεφάλι. Κουτουκιά. Σε κουτούκι. Στην ευθεία πρέπει να κοιτάς και ναι. Where are you, Nicole? Εδώ πέρα μπορώ να μιλήσω. It's about time. Did you hear my messages? Yes. How many doors have you opened, Nicole? How many are still missing? Νάτος. What doors are you talking about? Keep going. Hello? Hello, Irving. Τι φάση. Το είπα από την αρχή. Οκ, εγώ τώρα πρέπει να πάω στο Αττικά. Ή πάλι εδώ μέσα. Περίμενε, κοίτα μία, αν θυμάμαι καλά, κοίτα μία από εδώ, κάτω. Κοίτα μία. Κοίτα. Πούτσια βρεγμένα. Και που ήρθα απ' έξω. Πάντα έτσι ήταν η πόρτα εκεί πέρα. Για, νομίζω είναι άτυπο να πας. Πάνω, κάτω. Άτικα, πάνω. Ήρθε ο Irving, Ο Irving δεν είναι ένας... Συγχωρείς. Ναι. Α, το πήγα. Ωραίος. Εδώ δεν βγαίνω γρήγορα, εντάξει, εδώ δεν χρειάζεται να βγαίνω γρήγορα. Να ψάξω πόρτες, έχω βάλει. Κάτι καλώδια πάνω, αυτό που θέλεις στο κάτω. Πάω εδώ μέσα. Αυτό τέτοιο red light που μαλακίες στις φωτογραφίες. Δεν κάνει κανένα zoom στις φωτογραφίες. Στο κινητό. Το κινητό σου ήταν. Είναι όλοι. Το δωμάτιο. Αυτές που βγάζαμε με τέτοιο. Α, όχι, μας βγάζαμε. Μήπως ναι, κάποιος έβγαζε φωτογραφίες μέσα στον άλλο. Μάλλον. Αυτός που μπήκε, μάλλον. Κοίτα, από ό,τι κατάλαβα, εντάξει, με λίγα λόγια, γιατί είναι όλα τα δωμάτια που είσαι. Και κοίτα από εδώ. Τι έχει. Εδώ πέρα ευθεία και δεξιά. Ναι. Εντάξει, δεν νομίζω. Δεν χρειάζεται να πάμε τέντα από κάτω να διαβάσουμε. Δεν χρειάζεται να πάω μέσα. Τρόμαξα μαλάκα. Νομίζω πως όχι. Ωραία. Πρέπει να δούμε τι γίνεται, τι λέει, τι καταλάβουμε. Να κλείσει πόρτα ή δεν έχεις μέσα. Ή κοίτα και πιο πέρα, να δω και έχει... Έτσι ρε, αυτά είναι καλά. Εκείνη που καθόλου το Irving. Hello? I imagine you found my room. What does all this mean? That's a question I've asked myself many times. What does all this mean, Irving? How far do you want to push yourself? How much can you take? What? Every memory. Painstakingly gathered, every reconstructed piece, every little element retrieved from the dark. A photo, a hairband, a lipstick. It means remembering Rachel. That's what all this means. Rachel delivered?
I didn't choose this path. I had to do it. What did you do, Irving? These walls ooze with memories. The memories get into the walls. Under the floorboards, they creep into the crawl spaces. You're not with FEMA. You, Jenkins, you never talked to him. Your boss, the phone call, all those weird events. You were behind all of them. Someone had to bring the last piece of the memory puzzle here. The most important one. You. Me? Your father wanted to keep you out of it. I convinced him that only you could resolve the equation, as he called it. I don't understand. How could you? Over the last few days, you got a little taste of what it means to dig around in the past, hunting for memories that scratch away behind every wall in the night. We did it for years, day after day after day. All lies. I have nothing against lies. I grew up around lies. But now it's time for the truth to come out. Finally. Who are you, really? I want to tell you a story. There was an invisible boy. Like everyone, he just wanted to run on the grass, ride a bike, swim in the lake in summer. His father... his father had other plans for his soul. In his dark world made of silence and prayer, there shone only one star. His wonderful sister. A heavenly creature that spent hours telling him fairy tales in secret. She who told him what a free and strong man he would become one day. Rachel? She was like that. Free and strong. At the time, I didn't understand her dyslexia. Or what retard meant. That's what they called her at school. But I could hear her cry at night. I wanted to protect her. But I couldn't. One day, that beautiful, luminous creature met someone. A human being that saw her. For real. My dad. Yes. And I was the invisible witness of what happened. A love. Simply a love. Nothing more, nothing less. But that love was too much. It would be punished. Who paid for this love, Nicole? Rachel. Rachel was your sister. Now I remember you. You were too caught up with your hatred for Rachel to notice the innocent little kid that sometimes tagged along. I didn't hate your sister. I was just jealous. Doesn't matter. Those days are over. How could I have forgotten you? I was raised to be forgotten. What do you want from me? The day my sister paid with her life for her love, we all died. We make up the history of the Timberline. It was a tragedy. But you... We all got frozen there, in that very moment. In that confined horizon of events. As you'll understand. As you've already begun to understand. For the first time in years, I depended on someone. And this is the result. You have to keep going.
to get to where I wasn't able to go. You will be the new witness. You owe it to us. And you owe it to her. Witness όταν λέει. Witness όταν λέει. Ποια ήταν η πρόταση? You will be the next witness, κάτι. Τέλος πάντων, ναι, ο επόμενος που θα φτάσει στο... Να βρει τι έγινε με τη Rachel. Για πρώτο το M, που δεν πας πώς λέει. Οκ. So you have revealed the truth. Όχι, το κάναμε αυτό. Νομίζω ότι αυτό το κάναμε σίγουρα. Νομίζω ότι είναι εδώ. Για πήγαινε, ναι, δεν μπορούσα να πάω. Δεν νομίζω να έχει jump scare. Εύχομαι να μην έχει. Για ψάξε μήπως βρεις τίποτα... Θα δω τώρα που έχει πριν. Δεν νομίζω να δω. Είχαμε, αλλά... Δεν έχει, οκ. Εδώ. Δεν το μόνο έχει πάει. Να βρούμε κάτι να πλακωθούμε. Πες το παράθυρο να τελειώνει. Δελαστικό. Πήγε να φύγει ο Λευτέρης. Δεν πήγαινε όλοι αυτοί από εκεί. Μ' αρέσει που περάσει. Private. Δεν αρέσει με private. Oh god. Το attic. Κάνε το χαράζει πάνω, δεν Κάνε λίγο πτεράκι. Αυτό δεν χρειαζόμαστε, αλλά... Δεν ξέρω γιατί. Ωχ! Θα κάτσω να το δω. Τσέκερ με υπερτρώνει. Δεν μία, ναι. Μην με κάνας... Ωραία, άλλος εδώ πέρα μένει. Ζωάρα έχει. A few years have passed since I last used this old tape recorder. I think you were in elementary school. I imagine a testament should start in a poised manner. My dear Nicole, my favorite daughter, etc., etc. Poised, weighty, serious, irrevocable. I prefer asking you how you are. How are you, Nikki? You're probably tired. I can imagine. At this point of your journey, the marks and voices of this old hotel will have already whispered all their secrets. You've always been good at solving puzzles. In this, you surely resemble more your mother than me. Irving has always been convinced that you, only you, could surmount the fear and suffering that exuded from these hallways. We tried. We waited. We were terrified. We studied. We listened. We listened to her. But all the love in the world wasn't enough to decipher those muted vowels, those wide open eyes, those tears of light. In your time and space, in the here and now, I will no longer be with you. But it doesn't matter. Trust me, it doesn't. I have a new theory, Nikki. Love is and remains. It is in the wood you stand on, in the walls that keep up this hotel, Who are you in talking the air about? we breathe. And sometimes it hates. It hates those who didn't allow it, those who cast it aside with indifference, and those who can't recognize it. Stars still emanate their light, even after collapsing, right? There's a lot of light here. There's light in death. I want to free myself of all this darkness. I can no longer see the stars. I'm tired of surviving in this limbo. So, how are you, Nikki? Limbo. I'm good. I will be good. Figure out what Rachel is saying, Nikki.
She's here. Merci beaucoup, να βάλω το 3 δηλαδή, να πούμε. Murderer. Πάρε. Παίρνω εγώ. Τρίξαμε. Εγώ και καλά είμαι, αλλά εντάξει. Δούμε τι έχει. Δεν έχουμε να πάρουμε και τηλέφωνο τώρα αυτή τη στιγμή. Πω μαλάκα, τι ωραίο που είναι. Κοίτα μία. What the fuck. Rachel. Να ανάψουμε κανένα λαμπάκι. Κι. Κλέρ. Το αμάξι δεν είναι. Πάω από εδώ. Φεύγουμε για αμάξι. Ναι, φαντάζομαι. Μας είπαν και Murderer. Να δεις που κάποτε θα μας πούνε και μαλάκες. Να δεις που κάποτε θα μας πούνε και Murderer. Murderer. Πολύ περίεργη λέξη. Murderer. Έλα ρε ψέν, έλα. Το είδες το... Τρώξα. Hello. Leonard was a very special man. His soul was big enough to love both you and Σαν το Rachel. Little Finger ακούστηκε. I knew Very my special father's man. soul better than anyone. Λάθος. You were just a jealous kid. Don't you dare try to make me feel guilty. You don't. I just want you to get to the truth. So why didn't you tell me about the truth? Tell who? The Nicole who thought eating beans was the worst tragedy and couldn't wait to finish this business and run away, forgetting everything all over again? You don't know anything about what my mother and I went through. But you're different to when you got here. Now you can discover the truth, a truth that otherwise would have destroyed you. I didn't lie to you. I protected you. Listen, I'm sorry about Rachel. I hated her and I hated my father, but I never wanted it to end like that. I understand your pain, maybe better than anyone. Betrayal, shame, death. My family was destroyed, just like yours. How much longer does this pain have to last? It'll be over soon. What else is there to know? You want the truth. Well, I can't give it to you. I've already given you everything I could. Now you have to tie the pieces together. What does that mean? Your father always said we are the sum of the people we take with us, and you abandoned these people. Here, in this place. Enough riddles, Irving. I'm tired. Me, too. You're the only one who can give a finale to this story. It's time you open the last door. Και την έκαναν, λέει, την κοπελίτσα την έκαναν απλά ένα τραμ. Τι είναι? Παίζει μέσα ένα τραμ. Και χορεύει τρανς. Ω! Τι είναι αυτό? Να πατήσω. Πρέπει να πας... Τώρα τι? Πρέπει να πας πλυντήριο. Πάει να το πλένουμε. Όφερε. Λοιπόν, είμαστε στο garage. Μπαίνουμε από εκεί πέρα και πάμε γύρω-γύρω. Wash it. Τι? Έλεγες τα... τι να κάνεις. Δεν ξέρω αν πας από εδώ. Στο υπόγειο δεν είναι. Ναι. Εδώ πέρα. Είτε από εκεί πέρα από την πόρτα, ναι. Από εδώ είναι το electricity. Δεν έχει να πεις από εδώ. Εκεί. Από την άλλη πόρτα, από εκεί. Έχει από εκεί. Ανοίγει αυτή. Νομίζω, ναι. Timberline. Για τις κούτες. Τι βγάλαμε τις κούτες. Λόκερ είναι εδώ. Γαμήθηκε. Και πώς πας κάτω, πρέπει να ανέβεις και να ξανακατέβεις. Το electricity θα πει, είναι να το πάμε. Ή να το. Και δεξιά. Κάπου εκεί θα είναι. Boiler room. Είδες εδώ. Laundry εδώ. Μάλλον. Κλείνεται μόνος του. Γενικώς. Για πήγαινα από εδώ νομίζω ότι είναι. Τι είναι εδώ μια. Δεν είναι το locker room. Ναι.
θυμάστε. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Και το που είναι το παράθυρο με τα πλυντήρια. Τι ρε μαλάκα, πώς το μπούτσο γίνεται να το θυμάσαι αυτά ρε πούστο. Ωραία, και τώρα... Νιώθω λες και έχω αμνησία γάμο. Κάτι εδώ. Ω. Δεν είναι ότι υπάρχει βρούχα. Ναι. Αλλά... Εντάξει. Oh God. How could I have forgotten? I saw everything. I was there. All the pieces were in front of my eyes. A kid's eyes. It was the same night as the hockey game in Missoula. Reverend Foster was so busy with the preparations of the meals for the giving to the poor at the Timberline Church. And my mother, Claire, said that we would get back from the game in time for the distribution. She convinced my father to help the Reverend, and he'd come with his whole family. You and Rachel. Yeah. I remember it like it was yesterday. I couldn't find my stick. I panicked and I went down to the garage. Claire was there, red in the face. Her look. Her look. It was just a fleeting feeling. That's why I erased it from my memory. I had to erase it, understand? What was in her look? It just wasn't her. It was like a frightful creature. A disturbed, dangerous animal. I've never seen her like that before or after. Not even on her deathbed. And then she put her hands on her hips, exhausted. She smiled. And there she was again, my mom. I thought it must have just been the impression of a moment. I had the finals against Cold Springs High awaiting me. I climbed in the car, throwing my bag into the back seat. My hockey stick was there. Claire said she'd cleaned it. She'd cleaned it. Go on. No. I don't. Go on! We got there on time and I played. Best game of my life. And the last. Claire was on the bleachers encouraging me and cheering. And then I lost sight of her. For 2 whole periods, I think. And later, when I asked, she said she'd moved because Marty O'Donegal's father was getting on her nerves. But it wasn't true. Just enough time to go back to the car. Don't say it. Irving, don't say it. Don't say a thing. I don't... I traveled all the way with Rachel's body and the baby she carried inside of her in the trunk, rolled in the blanket. God, oh my God. She killed Rachel. Oh boy. Thank you, Nikki. You've had your revenge. I hope all this gives you the peace you were looking for. I wanted you to help me uncover the truth. You're saying you didn't know that Claire... I was only a kid. Plus, she never wanted me to get to the bottom of it. Rachel is here? You know, I think she's still protecting me. But I'm grown up now. Now, I
can all be reunited at last. What? Wait, where are you going? Listen, we can work things out. What happened is terrible, but all the main players in this story are dead. Get it? Dead. We are still alive. We're alive. Me, you, we didn't do anything. That's exactly what we did wrong, Nicole. We didn't do anything. It's beautiful here. Rachel told me about it so many times, but I never thought it was so beautiful. What? Irving, where are you? It's white as far as the eye can see, beyond the mountains. You left the hotel? But it's too cold. You'll die out there. Irving, please. I've lived in the dark for years. You freed me. And now I can finally rest in the light. I can go back to her. Don't go. You can't. Don't leave me, too. We have our drink. It's not a goodbye, my tough, pragmatic, stubborn Nikki. We'll meet again. In another time. Beyond this horizon of fence. Everything is... Irving? Irving? I don't want to stay alone here. Everything seems to be becoming dark. I'm scared. Who's there? Rachel? Λίγο creepy αυτό. Is that you? Τρόμαξα μου. Εδώ πρέπει να βάλεις για σένσορ. Yes? Δεν ξέρω, θα έπρεπε να ακούγεται, αλλά... I'm good. Listen, I don't want to sell the hotel anymore. I don't want to sell the hotel anymore. You've been really nice. Your job is done. Thanks. I'm back home, and I have to stay here forever. You know, Mom, I was thinking about going to the lake. Remember where we went with Uncle John last year? Daddy and I started talking about the stars. You can't see them during the day, but they're always there. You feel like it? I would so like it. And we can have dinner at Doc Smith's diner on the bank. Rachel and Irving could come with us? What do you think? It would be so nice to be all together. Mom, Dad, it would be so nice.
Wait. I did all that you asked me. Stop it, please. Anger shouldn't rule our life. You said that. I'm scared. I don't want to die. It's getting dark. I can't see the light. I'll stay here with you, Daddy. Mom, we'll bring back the Timberline to its fortune together. We will be happy again, all together. Yes. Like a whole family. No more anger. Just love. Λέγα αυτό το παιχνίδι είναι τόσο ωραία η ατμόσφαιρα, τόσο τρομακτικό και έχει το μισό jumpscare. Ναι. Πήγα να το πω στην αρχή, αυτό μου πήγα να πω στην αρχή και λέω άστο δεν το λέω. Γιατί δεν ήθελα να το πω, ξέρεις, και να φύγει με το μία ότι... Αλλά και με το παιχνίδι μου αρέσει πάρα πολύ. I follow you, but only in my dreams. When I forget that you're dead, speak to me in words unspoken. Cry it out between the trees. Between the trees. Μαλάκα δεν ήταν πάρα πολύ ωραίο. Μαλάκα. Γίναμε. Μαλάκα.